صلى الله عليك يا نور، يا خير من في المنازل. يا رسول الله، أنت النور. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. 24-гӀа йолаш йола мажлис я-кх вай, Даьла пурамца, имам аль-Къади Ӏияди, رضي الله عنه وأرضاه، «الشفاء بتعريف حقوق المصطفى» яхаш долча жайца. ТӀаккха хьалхарча дакъагӀара диълагӀа дола баб чухьара тӀехьара фослуш дийшаш дар вай. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, муӀжизаташ, хасаисаш, цун караматаш ювцаш баб дар, диълагӀа дола баб. 410-гӀа оагӀон тӀа сайцадар вай. المؤلف йоах, رحمه الله تعالى: فصل, фосл да ер. ومن ذلك, цох да-кх, ما أطلع عليه صلى الله عليه وسلم, из Даьла Элча Дала шийна тӀакхоачаваь, тӀакхеваь, тӀакхетийтар, من الغيوب, къайла долча хӀамаех а, وما يكون, тӀехьа тӀайоагӀача замангахь хила дезаш долча хӀамаех а. والأحاديث, хьадисаш, في هذا الباب, укх бабагахь, بحر, форд ба-кх, لا يدرك قعره, ший бухага кхелургвоац, ший бухана тӀакхоачалургвоац, ولا ينزف غمره, шийна чура дукха хий арадаьккха кхоачалургдоац. وهذه المعجزة, ер муӀжиза, من جملة معجزاته, цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, муӀжизатех муӀжиза я, المعلومة, ховш йола, على القطع, хоадама тӀа, الواصل إلينا خبرها, шоай хабар вайга хьакхаьча, على التواتر, таватур наькъа тӀа, لكثرة رواتها, уж дийцараш дукха боландаь. واتفاق معانيها, цар маӀанаш тайна, товш, барт кхеташ доландаь, على الاطلاع, из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀакхийтта хиларна тӀа, على الغيب, Дала кхыболча наха къайладаьха долаш дола хӀамашта тӀа. حدثنا الإمام أبو بكر محمد بن الوليد الفهري яхаш волча имамо дийцад вайга, إجازة, ижаза луча наькъа тӀа, وقرأته, из хьадис аз дийшад, على غيره, кхычунна тӀа. قال, цо аьннад, قال أبو بكر, Абу Бакра аьлар: حدثنا أبو علي التستري قال حدثنا أبو عمر الهاشمي قال حدثنا اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة. Хузайфатах дийцад, Даьла раьза хилва цунна, صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم аьнна оалаш вар ва-кх ер, Даьла Элчано шийга къайле йийцар. قال, цо аьннад: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاما. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, тхона юкъе цхьан метте дӀаэттар. فما ترك شيئا يكون في مقامه ذلك. Цо из латтача макъамера хургдолаш, إلى قيام الساعة, къемат ди даллалца хургдолаш долча хӀамаех цхьа хӀама дитанзар цо, إلا حدثه, цо из дийца мара. حفظه من حفظه. Дагадоагӏачо из дагаденнад, ونسيه من نسيه, дицдаьчо из дицдаьд. قد علمه, из хаа хайнад, أصحابي هؤلاء, цу дӀа са новкъосташта. وإنه ليكون منه شيء, хийла цунгара хӀама хул, فأعرفه, из хов сона, из дов сона, فأذكره, из дагадоух сона, كما يذكر الرجل, къонахчо, وجه الرجل, къонахчун юхь дагайохаш хиларах тара, إذا غاب عنه, из цунгара къайлаваьлча, ثم إذا رآه, тӀаккха цхьа ха яьннача гӀолла цунна из вайча, عرفه, вовз цунна из. Иштта цу тайпара хийла Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хургда аьнна дийцача хӀамаех хӀама бӀаргадай, из дов сона, из дагадоух сона. ثم قال حذيفة, тӀаккха Хузайфата аьлар, Даьла раьза хилва цунна: ما أدري, сона хац, أنسي أصحابي, са новкъосташа из дицдаьд, из дицдаь ма даьд, из ца дувцаш ба уж, أم تناسوه, е из дицдарна кеп оттаяьй цар. أي أظهروا نسيانه خوف الفتن, йоах имам Хаффажас. Из дицдалар цар гуш даьккхад фитнатех кхераш. لا لقلة الاهتمام به. Цун царна кӀезига терко хилар бахьан долаш доацаш, كما قيل, цхьачар из аларах тарра. Из аьннар Мулла Ӏали ал-Къари, имам Далжи ва цар шоай шурухьашка, кӀезига цунца бала хилара дицдаьд цар из, аьнна, йоах имам Хаффажас, из бахьан долаш дац, дӀа фитнатех кхераш даьд цар из. لأنه, хӀана аьлча из, من الأسرار, къайленех дар, йоах, التي, иштта къайленаш яраш, لا ينبغي, тоам болаш хиннадац, أن يحدث بها كل أحد, хӀаранега из дувца, аьнна. والله, АллахӀа дув буъ аз, ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано вита ма витанзар, من قائد فتنة, фитната хьалха а ваьнна, адам фитната чу чудугаш долча нахах цхьа саг, إلى أن تنقضي الدنيا, дуне чакхдаллалца, يبلغ من معه, цунна тӀехьара нах, 300 فصاعدا, 300 сагага е кхы дукхагӀа боарамга кхоачаш, إلا قد سماه لنا. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цунна тхона цӀи йоаккхаш мара, باسمه, цун цӀерца, واسم أبيه, цун даь цӀерца, وقبيلته, цун тайпан цӀерца. وقال أبو ذر, Абу Дар ал-ГӀифарис аьннад, Даьла раьза хилва цунна: لقد تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано тхо дита ма дитар, وما يحرك طائر جناحيه في السماء, сигаленашкахьа оалхазаро ши ткъам ца хьоабеча хьалехь, إلا ذكرنا منه علما, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цунгара тхона Ӏилма хьоахадеш мара. ذكرنا аьнна, ذكرنا аьнна доагӀа. Из фу яхар да аьлча, масса дола хӀама белгалдир тхона Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, яхар да из. وقد خرج أهل الصحيح والأئمة. Сахьихьа къамаьлаш арадаьхача имамаша, Ӏалимнаха а шоай жайнашка арадаьхад, ما أعلم به أصحابه صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро ший асхьабашка хайта долаш дола хӀамаш, مما وعدهم به, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа цо хургда аьнна царга чӀоагӀде яьча хӀамаех. من الظهور, шоаш котбовлаш хиларах, على أعدائه, ший моастагӀашта тӀа. وفتح مكة, Макка йоаккхаргйолаш хиларах. وبيت المقدس, Байтул-Макъдис доккхаргдолаш хиларах, Ӏумара замангахьа, Даьла раьза хилва, 16-гӀча шера даьккхад Байтул-Макъдис. واليمن мохк а, والشام мохк а, والعراق мохк а боккхаргболаш хиларах. وظهور الأمن, моаршо оттаргйолаш хиларах, моаршо гучаргйолаш хиларах, حتى تذعن المرأة من الحيرة. Хьийратера, из Хьийра, Иракера столица хиннай-кх из, Ирак шин тайпан ма йий: عراق العرب, عراق العجم. ТӀаккха عراق العرب яхаш болчар Ираки столица хиннай из Хьийра. Абу Бакра замангахьа 12-гӀча шера Халид ибн Валида яьккхай из Хьийра, Даьла раьза хилва цунна. Цу Хьийратера кхалсаг араяллалца إلى مكة, Макка йодаш, لا تخاف, из ца кхераш, إلا الله, АллахӀа мара. وأن المدينة, Мадинат хилар, ستؤرى, йоасаютаргйолаш. Мадинате нах дӀа а баха, Мадинат йоасаютаргйолаш хилар. ТӀаккха цхьаькха нусхатагахьа ستغزى аьнна да. Ал-Ӏалламатул Ӏурдис йоах, رحمه الله تعالى, ший шархьагахьа: وقع في نسخة, цхьан нусхатагахьа ستغزى аьнна денад, بتاء, таца, بعد السين, сина тӀехьа, مضمومة, из та ломдаь долча хьале. ثم, цул тӀехьагӀа, غين معجمة, тӀадам болаш дола гӀайн долаш, ثم, цул тӀехьагӀа, زاء معجمة, тӀадам болаш дола зайн долаш. مضارع غزا яхача мудариӀ да из. أي سيغزوها بعض الناس, цхьаболча наха гӀазот дергда Мадината. وقد وقع ذلك, из дежа дежад, بلا شبهة, шеко йоацаш, في وقعة الحرة яхаш болча тӀемангахьа. Ер 63-гӀча шера бежа болаш бола тӀом ба, тарихагахьа гӀорбаьнна болаш бола тӀом ба. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йиӀий воӀ Хьусайни корта а баьккха, цун цӀен ахӀлой боабича, 61-гӀча шера. Хьиджаз ахӀлой раьза боацаш, Язида духьал гӀайттаб, Маккан ахӀлой Зубайр ибн ал-Ӏаввама байӀат енна, цунна царна духьал баьннаб. Мадинат ахӀлой, Мадинате хӀама цу замангахьа боккха хиннараш, ансарашта юкъе воккха хиннав Ӏабдуллахь ибн Хьанзала. Дӏа малейкаш луча волча Хьанзалата воӀ Ӏабдуллахь. ЗӀамагӀа болча асхьабех лоархӀаш ва из. ТӀаккха Къурайш тайпан воккха хиннав Ӏабдуллахь ибн МутӀиӀ аль-Ӏадави. Мухьажирунашта юкъе керттера воккха волаш хиннав МаӀкъил ибн Синан аль-АшжаӀи. ТӀаккха уж шайхаш дӀахьалха а баьнна, Язид шоашта тӀера доалагӀа дӀа а воаккхаш, цунна духьала гӀайттаб-кх уж, восстани яьй цар. Цу хана дӀа Дамаскера Язид ибн МуӀавията Муслим ибн Ӏукъба яхаш цхьа воккха саг хиннав, цхьа Дала хӀалакваь саг хиннав. Из воккха саг хьалха а ваьккха, цо эскар дайтад цо, укх Мадината ахӀлошта тӀом бе аьнна. Мадината ахӀлошта тӀом бе баӀа, из Мадинат хьайна кара еначул тӀехьагӀа кхаь дийнахьа из Мадинат хьай эскара хьаьнал ергья Ӏа, аьннад цо. Цул тӀехьагӀа Мадинат кара ерзаячул тӀехьагӀа Макке ваха а вахе, Ӏабдуллахь ибн Зубайра тӀом бе баӀа аьнна, иштта из эскар арадаьлийтад цо, эскар хьалваьлийтар из Муслим ибн Ӏукъба яхаш саг хиннав, Мусриф ибн Ӏукъба аьнна цӀи тиллай цунна салафаша, сов чӀоагӀа цо хьакхашта ваьнна, Даьла наькъа тӀа хьакхашта ваьнна, цу Мадинатаца хьакхашта ваьнна, цо леладаь хӀама бахьан долаш. ХьаллатӀе тӀом эттаб. ТӀаккха Шамера эскар котта а доалаш, Мадината ахӀлой эша а эшаш, 700 гаргара саг ва а вувш, из Ӏабдуллахь ибн Хьанзала, цун къонгаш, из Ӏабдуллахь ибн МутӀиӀ, цун къонгаш боа а беш, Мадината ахӀлой эша а эшаш дӀабийрзаб из тӀом. Кхаь дийнахьа из Мадинат хьаьнал йир цар, йоах цо, Даьла моастагӀаша. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, маьждига чу дӀачуухаш, уж тӀабаьгӀача говраша цӀено еш, дукха кхалнах хьувза а баь, дукха кхалнах берах бир цар, чӀоагӀа доккха туржаӀ оттадаьд цар Мадинате. ТӀаккха цу кхаь дийнахьа цар из Мадинат хьаьнал яьча, цу кхаь дийнахьа маьждиге дӀачуваха ламаз де вухьаш, цхьа СаӀид ибн Мусаййиб воацар, кхы цхьаькха хиннавац, Даьла раьза хилва цунна. СаӀид ибн Мусаййиба Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьужрат чура хӀара ламаза адан хозар цунна, йоах. Цига Мадинатера болх дӀаберзабича, дӀахо цу Ӏабдуллахь ибн Зубайра хьисар е аьнна наькъа дӀаводаш, наькъа кхалхав из. Из Дала хӀалакваь саг. Ше кхалхача хана аьлар цо, йоах: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, хьоца иман диллар дӀадаьлча, укх Мадината ахӀлошта айса баьча низаллеи тӀемаллеи чӀоагӀагӀа аз хьа къахетамга сатувсаш кхы цхьаькха Ӏамал яц-кх. Из бахьан долаш Ӏа сона гешт ца дой, гешт дергдац-кх Ӏа сона, хӀай Веза Даьла», аьнна. Из къамаьл даь дӀакхалхар из, ший коа метта Хьусайн ибн Нумайр яхаш вола саг дӀаоттаваь. Цар дӀахо дӀа а баха, Маккан ахӀлошта хьисар а яь, уж тӀом беш болча хана, цу хана Дала Язид дӀакхалхаваьв. Ший доал чӀоагӀде аьнна, ши хӀама дир цо, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, йиъ воӀ, вувш вола из Ӏубайдуллахь ибн Зияд яхаш вола, из Даьла моастагӀа Ӏиракъ ахӀлошта оттавир цо, цу Мадината ахӀлошта низ байтар цо, ший доал чӀоагӀде аьнна, Веза хинна волча Дала цо лаьрхӀар цунна духьал а доаккхаш, Веза хинна волча Дала из Муслим ибн Ӏукъба дӀакхалхавир. Цул тӀехьагӀа из Язид дӀакхалхавир аьнна доагӀа. ТӀаккха цига, цу Хьаррате хинна болаш бола тӀом ба из, йоах, ший коа йоацаш, ал-Ӏалламатул Ӏурдис. «وتفتح خيبر», йоах, «على يدي علي», Ӏаьлий кулгаш тӀа гӀолла, Ӏаьла тӀа гӀолла, «في غد يومه», кхоана. Из Хайбар духьал яьнна, ши кӀира гаргара ха яьккхай цар. 16-гӀча, 17-гӀча дийнахьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, «لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله، لا يرجع حتى يفتح الله عليه», аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Кхоана байракх дӀалургья-кх аз Далла а везаш, Даьла Элчанна а везаш, Даьла везаш, Даьла Элча везаш волча къонахчоа. Из байракх дӀаийца аз дӀавахача, юха воагӀаргвац-кх из Хайбар гӀаппа, Веза хинна волча Дала цунна тӀа гӀолла из кара ерзаяллалца, аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха масса бола асхьабаш сатийсад-кх, из кхоанара ди тӀадеча, Элчано, Даьла салам хилда цунна, ше-ше белгалваккхар. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба оалаш, Даьла раьза хилва, цу бийсан мара хьалхаллинга имаратага сатийсадацар аз. ШоллагӀча Ӏуйранна Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏаьла мичав аьнна хьавийхав. «Я РасулаллахӀ, бӀаргаш лазаш ва из», аьнна аьлча, Ӏаьла тӀа а вийха, цун бӀаргаш туг чу а тесса, из верза а ваь, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, байракх дӀа а енна дӀавахийтав из. Пайхамаро ма аллара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Ӏаьла тӀа гӀолла Хайбар гӀап, Веза хинна волча Дала караяйтай. Хайбар гӀап караяр хӀижри долча тарихах ворхӀлагӀа шу дӀадолалуш мухьаррам бетта чу хиннад. «وما يفتح الله على أمته», Веза хинна волча Дала цун уммата тӀехьа делларгдар «من الدنيا», дуненах. «ويؤتون», царна лургдар «من زهرتها», цу дунен хозаленех. «وقسمتهم», цар юкъаргйолаш хилар «كنوز كسرى», Кисрай, «وقيصر», Къайсара ганзаш. «وما يحدث بينهم», царна юкъе леларгдола, нийслургдола хӀамаш «من الفتن», фитнатех, «والاختلاف», уж башха боларах, «والأهواء», цар дингахьа долаш долча дегӀа безамех, бидӀаташ да-кх уж. «وسلوك سبيل من قبلهم», хьалхарчар наькъа чу уж чулоацалургболаш хиларах, «وافتراقهم», уж бекъалургболаш хиларах, «على 73 فرقة», 73 тоабан тӀехьа, «الناجية منها», царех кӀалхаръергьяр, «واحدة», цхьа тоаба йолаш. «وأنها ستكون لهم أنماط», тӀехьа тӀайоагӀача замангахь кӀалтуса дийза метташ а, кӀувсаш а царна хургдолаш хилар. Из фу яхар да, дунен хьал цар тоалургдолаш хилар. «ويغدو أحدهم», царех саг Ӏуйранна араваргва, «في حلة», цхьа духар тӀадувхаш, «ويروح في أخرى», сайранна аравоалача хана из духар тӀера Ӏодаьккха, кхыдола духар тӀадийха, духар хийца араваргва из. «وتوضع بين يديه صحفة وترفع أخرى». Царна хьалхашка цхьа оаркхо Ӏооттадергда, вож дар дӀаэцаргда. Тайп-тайпара, бес-бесара даараш долаш. «ويسترون بيوتهم», шоай цӀеношка харлаш ухкаргда цар, «كما تستر الكعبة», КаӀбата духар тӀакхоллаш санна. ثم قال آخر الحديث, тӀаккха хьадис чакхдоалаш аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «وأنتم», шо, «اليوم», тахан, «خير منكم يومئذ», цу дийнахьа хургдолчул дикагӀа да-кх шо тахан, аьнна. «وأنهم», уж хилар, «إذا مشوا المطيطاء», кура уж лелабаьлча, «وخدمتهم بنات فارس والروم», Перси, Руми кхалнах царна гӀулакх де баьлча, «رد الله بأسهم بينهم», цар Даьла наькъа тӀа беш болаш бола тӀом Дала царна юкъе юха чуберзабергба, «وسلط شرارهم», цар вобараш Дала тӀатовсаргба, «على خيارهم», цар дикагӀчарна тӀа. «وقتالهم», цар тӀом бергболаш хиларах, «الترك», туркашта, «والخزر», хазарашта. «وروي الخزر», аьнна, «بفتحتين», шин фатхьатаца дийцад, «أيضا», иштта йоах имам Хаффажас. «والروم», румашта. «وذهاب كسرى», Кисра дӀаваргволаш хиларах, «وفارس», персаш дӀаболаболаш хиларах, «حتى لا كسرى ولا فارس», Кисра, персаш ца биссал, «بعده», цул тӀехьа. «وذهاب قيصر», Къайсар дӀаваргволаш хиларах, «حتى لا قيصر», Къайсар ца хилал, «بعده», цул тӀехьа. Ираке, Иране доал деш волчох Кисра оалаш хиннад, тӀаккха Шаме доал дечох Къайсар аьле оалаш хиннад. Из Руми паччахьалкхе йохаргья аьнна маӀан долаш аьнна дац цо, из Шаме доал деш волаш вола из паччахь вохаргва. Из фу яхар да, Шам мохк Руми карара хьабаргба яхар да из. ДӀахо Руми паччахьалкхе хӀанз хьаоал цо. «وذكر», хьоахадир цо, «أن الروم», румаш хилар, «ذات قرون», массехк бӀаьшера бахаргболаш, «إلى آخر الدهر», зама чакхъяллалца. Перси паччахьалкхе йохайойла, цо, цу Кисрас са каьхат дохадарах тарлу аьнна сардам баьккхабий пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Перси паччахьалкхе йохаяьй Ӏумара заманга. А Руми паччахьалкхе йитай Дала, хӀана аьлча Къайсаро пайхамара, Даьла салам хилда цунна, каьхат иман дилла деце а, жоп денна деце а, из каьхат цхьаннахьа даьрен юкъе делла, цхьан лоархӀаме цхьан яьшка чу Ӏочудилла, ма баьчча даьккха, из каьхат дӀадиллад цо, васкет деш хиннад цар. ХӀара паччахьо шийна тӀехьа тӀавоагӀаш вола паччахьага, из пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дайта долаш да из каьхат, из йоазув лораделаш, из вайга мел долча хана, Веза хинна волча Дала вай паччахьалкхе лоаттаергья шоана. ДӀа мамаликаш тӀабаьхкача хана Сайфуддин Къалавун яхаш вола мамаликех паччахьо цхьа гелонча вахийтав-кх Ӏарбий паччахь волча. Цо из МагӀрибе вахийтав, цо Европе доал деш вола цхьа паччахь волча вахийтача, цо хьахьекхад из каьхат. Массехк бӀаь шу даьлча да из, цхьан даьрен юкъе долаш, Цхьа йоазув цхьадар дӀа а дайна, цхьа низ къаман йоазув диса доацаш дола е каьхат тха даьшкара денз паччахьагара паччахьага кхоачаш, иштта оаха ӀодӀахьажа каьхат да ер шин пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, тха паччахьага дайта. Ер юкъе мел долча хана тха паччахьалкхе юсаргья аьнна, аьлар цо аьнна да. وبذهاب الأمثل, тӀех дикагӀвар, فالأمثل, тӀаккха дикагӀвар дӀалургволаш хилар من الناس, нахах. وتقارب الزمان, зама вӀаший гарга гӀоргйолаш, зама сихлургйолаш хиларах. وقبض العلم, Ӏилма дӀаэцаргдолаш хиларах. وظهور الفتن, фитнаташ гучадоалаш хиларах. والهرج, адам дера гучадоалаш хиларах. وقال, пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: ويل للعرب, Ӏарбашта доакъазло я-кх, من شر, вонех, قد اقترب, гарга дена дола. وأنه زويت له الأرض, шийна Веза хинна волча Дала лаьтта хьоарчадаь хилар а, فأري, шийна гойта хилар, مشارقها, лаьттан малхбоаленаш а, ومغاربها, цун малхбузенаш а, وسيبلغ ملك أمته, цун умматан доал дӀакхоачаргда, ما زوي له منها, Веза хинна волча Дала цу лаьттах хьоарчадаь, цунна бӀаргадайта долаш долча лаьттага. فكذلك كان, иштта цо аьннача тайпара хила хилар из. امتدت, из في المشارق والمغارب, малхбоаленашка, малхбузенашка а цун умма дӀадоаккхалар, дӀашерадалар, ما بين أرض الهند أقصى المشرق, малхбоала оагӀорахьара эггара гаьнара паччахьалкхе хиннача Хинди лаьттаи, إلى بحر طنجة, ТӀанжатера фордага дӀакхаччалца йолаш йола юкъ, حيث لا عمارة وراءه, шийна тӀехьашка гӀишло йоацача метте. Из бахьру ТӀанжа яхаш бола, из форд, из ТӀанжа е Сабта яхаш моттигаш я, Магъриб чакхйоалача метташка, Северная Африка яхаш бола материк чакхбоалача метташка, из Гибралтарский залива дӀатӀакхачалехьа ТӀанжа, Сабта яхаш моттигаш хиннай. ТӀаккха цунна цу шахьарашта Андалуса юкъе из Мадикъу ТӀарикъ яхаш из моттиг, из Гибралтарский заливе. ТӀаккха из бахьру Зулумати, Атлантический океан, Средиземное море соединять деш йола залив я из. حيث لا عمارة وراءه, аьнна, укхо аьннача метташка из залив хилац цунна ловш, хӀана аьлча цу залива тӀехьашка Евразия яхаш бола материк ма улий, Андалус мохк, тӀаккха Франци, тӀаккха Итали, иштта Ӏояьдаш ма йий уж моттигаш. حيث لا عمارة وراءه, укхо аьннача метташка цунна ловш бар бахьру Зулумат, Атлантический океан яхаш бола форд ба. ХӀана аьлча цу замангахьа наха хеташ хиннад цу Атлантический океана тӀехьашка кхы адам ца дахаш санна, цхьаккха Ӏимарат йоацаш санна. Цудухьа Ӏукъба ибн НафиӀ яхаш вола табиӀи, Даьла раьза хилва цунна, из полководец, цу Африке гӀолла гӀазот деш, шахьараш хьайоахаш, дин кхайкадеш, водаш, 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 эггара тӀехьа цу бахьру Зулумата, цу Атлантический океана дӀатӀакхаьчар из. Из говр дӀачулаьлар цо, цу говра юкъе кхаччалца из говр дӀачу а лаьлла, цига Веза хинна волча Даьлага кхайкар из, аьнна доагӀа. ХӀай Веза хинна вола Даьла, укх форда тӀехьашка адам дахарга сона ховре, укх форда дехьа а ваьнна, цу нахага хьо цаӀ вайташ долча дин кхайкадергдар аз, аьнна, кхы цу тӀехьашка кхы нах бахий ца ховш юхавийрзар из, аьнна доагӀа из Ӏукъба ибн НафиӀ. Цхьабакъда цу тӀехьашка уллаш ши материк ма йий, тӀехьагӀа гучабаьннаб уж, Северная Америка, Южная Америка яхаш бола ши материк. وذلك, из ما لم تملكه أمة من الأمم. Умматашкара цхьанна уммато доалахьа ца даь долаш дола лаьтта да-кх из. ولم تمتد, цу пайхамара умма, صلى الله عليه وسلم, дӀадаьха доаланзар في الجنوب ولا في الشمال. Къилбехьа оагӀора, къилбаседа оагӀора, مثل ذلك, хӀанз малхбоален, малхбузен юкъера юкъ массала дӀадаьха доаланзар. وقوله, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дешах дар: لا يزال أهل الغرب, малхбузен ахӀлой дӀаболабац, ظاهرين على الحق, бакъонна тӀа котбаьнна болаш, حتى تقوم الساعة, къематди отталца. ذهب ابن المديني, Ӏали ибн ал-Мадини яхаш вола шайх, имам Бухарийчун шайх ва-кх из, из тайжав, إلى أنهم, уж хиларга, уж أهل الغرب яхараш, العرب, Ӏарбий. لأنهم, хӀана аьлча уж, المختصون, къаьстараш ба-кх уж, بالسقي, хий дахарца, بالغرب, Йоккха ведарца, وهو, из гӀарб яхар, الدلو ведар я из. Из أهل الغرب аьнна аларца малхбузен ахӀлой боацаш, ведарашца хий доахаш бараш аьнна маӀан да цун аьннад цо. ТӀаккха Ӏарбий ба уж, йоах цо. وغيره, кхывар, يذهب, товш ва, إلى أنهم, уж хиларг, أهل المغرب, малхбузен ахӀлой ба уж. وقد ورد المغرب аьнна كذا, иштта денад цу лафзаца في الحديث гахьа, بمعناه, цун маӀанца. وفي حديث آخر, цхьан хьадисагахь да, من رواية أبي أمامة, Абу Умама аль-Бахилийчун риваятах, Даьла раьза хилва цунна: لا تزال طائفة من أمتي, са умматах цхьа тоаба дӀаергьяц, ظاهرين على الحق, бакъонна тӀа котъяьнна латташ, قاهرين لعدوهم, моастагӀашта низ беш, моастагӀа эшавеш, حتى يأتيهم أمر الله, Даьла амар царга даллалца, Даьла болх царга баллалца, وهم, уж хиннача хьале, كذلك, иштта. قيل, хаьттар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, وأين هم, мичахьа ба уж? قال, аьлар цо: ببيت المقدس, Байтул-Макъдисе хургба. وأخبر, цо хабар дийцар, بملك بني أمية, Бану Умайя яхача цӀен доалаца, Бану Умайя яхаш дола ер тайпа, Къурайш тайпан тайпа да-кх ер, Абу Суфьяни тайпа да ер. Акхар доал МуӀавията доаллалца хьадоладеннад. МуӀавията доал 41-гӀча шера хьадоладеннад. ТӀаккха из الدولة الأموية шин даькъе екъалуш я: الدولة السفيانية, الدولة المروانية. الدولة السفيانية МуӀавиятагара хьайолаенна, МуӀавияти, цун воӀ Язиди, цун воӀа МуӀавияти доаллалца чакхйоалаш я. Цул тӀехьагӀа доаллан тӀавенав Марван ибн аль-Хьакам, Шаме доал де из тӀавенав, Хьиджаз мехка Зубайр ибн аль-Ӏаввам хиннав. Марван ибн аль-Хьакам дӀаваллалца цун воӀ Ӏабдул-Малик ибн Марван, из дӀаваьлча цун воӀ аль-Валид ибн Ӏабдил-Малик, из дӀаваьлча цун воӀ, цу Ӏабдул-Малика шоллагӀа вола воӀ Сулайман ибн Ӏабдил-Малик, тӀаккха Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз, тӀаккха Язид ибн Ӏабдил-Малик, тӀаккха Хишам ибн Ӏабдил-Малик. Ва тӀаккха Хишам дӀаваьлча тӀавоагӀа доаллан аль-Валид ибн Язид. Цун фискъалца цар доал дожаш долу, зверца, Дала мукъ лахь, дувцаргда вай из. ТӀаккха Язид ибн Валид ва, тӀаккха цун воша ИбрахӀим ва, тӀаккха Марванул-Хьимар, тӀехьара цар хинна волаш вола, виттлагӀа волаш вола халифат ва из Марванул-Хьимар ва уж, царгара доал даьккхад Ӏаббасиюнаш. Укх Машрикъе доал в 132 году дижад цар, 132-гӀча шера. Цхьабакъда Ӏаббасиюнаш, уж боабеча хана, цар фу хоададеча хана, цу хана цар карара ваьнна вад дӀавахав Ӏабдуррахьман. Ӏабдуррахьман ибн МуӀавия ибн Хишам ибн Ӏабдил-Малик яхаш волаш вола саг. Ӏабдуррахьман ад-Дахил аьле оал цох, Сакър Къурайш аьле оал цох. Акхарех вад дӀаваха из, МагӀрибе ваха, эггара хьалха Мисре ваха из, Мисрера МагӀрибе ваха из, МагӀрибера Андалус мехка дехьа ваьнна, цу Андалусе ад-Давлатул Умавия дӀаоттаяьй цо. Машрикъе дежа долаш дола доал МагӀрибе хьадийндаьд цо, юххьанца имара хиннай из, тӀаккха диълагӀа долаш дола бӀаьшера чу Ӏабдуррахьман ан-Насир доаллан тӀавоагӀа, 300 году тӀавоагӀа. Цо цох аль-Хилафатул Умавия хьаю. 422 году, 422-гӀча шера аль-Хилафатул Умавия цу Андалус мехка йолаш, Бану Умайя яхаш долча цӀен доал полностью дӀадоал, 422-гӀча шера. وولاية معاوية, МуӀавията доал оттадолаш хилар. ووصاه, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цунга васкет дир: хьай доалан тӀавеча нахаца дика хилалахь, аьннад цо. واتخاذ بني أمية, цу Бану Умайя яхача цӀено, مال الله, Даьла рузкъ лоацаргдолаш хилар, دولا, шоай доалахьа даь. وخروج ولد العباس, Ӏаббаса дезал арабовлаш хиларца, بالرايات السود, байракхашца. وملكهم, цар доал дергдолаш хиларца, أضعاف ما ملكوا, укх умавиюнаш доал даьча замал дукха дукха йолаш йола замангахь. Ераш умавиюнаш, вай ма аллара, 132 году ераш бийхаб, царна на смену тӀабаьхкаб Ӏаббасиюнаш. Ӏабдуллахь ас-Саффахь первый халифат хиннав, шоллагӀа Абу ДжаӀфар аль-Мансур тӀавенав. Цу Абу ДжаӀфар аль-Мансура дӀачӀоагӀдаьд цар доал. Из доал дӀадахад кхы 656-гӀча шера кхаьчача. ХӀулаку хан яхаш ва из Даьла моастагӀа Багдаде чу а ваьнна, цо аль-МустаӀсим биллахӀ яхаш вола, из 37-й волаш вола халифат веллалца. Из верца, из вийначул тӀехьагӀа цхьан шин шера цхьаккха халифат воацаш, бусалба наьха хӀама чӀоагӀа мел денна хиннад. ТӀаккха дӀа Мисрера мамаликех Сайфуддин Къутуза Ӏайн-Джалут яхаш болча тӀемагахьа толам баьккхача, монгол-татараш цо юхатехача, уж котбаьнначул тӀехьагӀа цига цу Каире трон дӀаоттаяь, укх Ӏаббасиюнех халифат дӀаоттаваьв цо. ТӀаккха дӀадахад из доал 923-гӀча шера кхаьчача, в 923 году Салимул Аввал яхаш вола Ӏусмани волаш вола султӀано, уж мамаликаш бохабаьб, уж мамаликаш бохарца цхьана Ӏаббасиюнех доал дежадаьд. Цу ханалца 923-гӀча шера кхаччалца аль-Хилафатул Ӏаббасия формально яле а, аль-Хилафатул Ӏаббасия лаьттай. وخروج المهدي, Махьди араваргволаш хилар тӀехьарча заманга. وما ينال أهل بيته, ший цӀен ахӀлошка кхоачаргдолаш дола хӀамаца, وتقتيلهم, уж боабергболаш хиларца, къиза боабергболаш хиларца, وتشريدهم, уж чухбергболаш хиларца, лелабергболаш хиларца, وقتل علي رضي الله عنه, Ӏаьла, Даьла раьза хилва цунна, вувргволаш хиларах, وأن أشقاها, укх уммата юкъера тӀех декъаза ваьннар хилар, الذي, из, يغضب هذه, е цу Ӏаьлий модж цӀий йоккхаш вар, من هذه, укх цунна керта тӀара Ӏовхаш долча цӀийх, أي لحيته, цун модж, من رأسه, цунна кертагара Ӏовхаш долча цӀийх. Цхьан дийнахьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏаьлага хаьттад: يا علي، من أشقى الأولين؟ аьннад Пайхамаро, Даьла салам. ХӀай Ӏаьла, хьалха дӀабахачарна юкъера тӀех декъаза ваьннар малув аьлча, عاقر الناقة يا رسول الله, аьнна, жоп деннад Ӏаьлас. Инкала урс хьакхар вар-кх, хӀай Даьла Элча. ومن أشقى الآخرين, аьнна аьлча, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, тӀехьа тӀабоагӀачарна юкъера тӀех декъаза ваьннар малув аьлча, الله ورسوله أعلم, аьннад Ӏаьлас, Даьла раьза хилва цунна. АллахӀа хов, цун Элчано хов из, аьнна. قاتلك يا علي, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ӏаьла, хьо вувргвар ва хьона, аьнна. ТӀаккха: لتخضبن هذه بضربة على هذه, аьнна, аьлар. Е хьа модж цӀий йоаккхаргья хьона, хьона керта тохаргдолча турагӀа, аьнна. ТӀаккха из Ӏабдуррахьман ибн Мулджам аль-Муради яхаш вола из Даьла моастагӀа, Рамадан бетта 17-гӀча дийнахьа Ӏуйра ламаза аравоалаш волча Ӏаьлага кӀийлен хьайна, Пайхамара аьннача тайпара, صلى الله عليه وسلم, керта тур теха, цу керта тӀара Ӏододаш долча цӀийза цун модж цӀийла йоаккхаш, иштта вийнав-кх из Ӏаьла, Даьла раьза хилва цунна. وأنه, из Ӏаьла хилар, قسيم النار, жожагӀате екъаргйолаш вар. يدخل أولياؤه, цу Ӏаьлий авлияаш, цун гаргара бараш, из дукха везараш, الجنة, ялсмале гӀоргба, وأعداؤه, цун моастагӀий, النار, жожагӀате гӀоргба. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар шийга, аьннад Ӏаьлас, дув буаш аьннад цо: لا يحبني إلا مؤمن ولا يبغضني إلا منافق. Иман долча сага мара со везаргвац, мунафикъ сага мара со гоама хургвац, аьнна, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, енна чӀоагӀа я сона, аьннад цо. ТӀаккха فكان, хилар-кх, ممن عاداه, цун моастагӀал даьчарех, الخوارج, хаварижаш, والناصبة яхаш йола тоаба, насиба яхаш йола тоаба, من نسب العداوة яхаш да из. Ахьлул байташта моастагӀал оттарах насиба яхаш йола тоаба, Ахьлул байташ гоама болча наха оал из. Из Бану Умайя яхаш дола цӀа, къаьстта из Хьаджадж ибн Юсуф ас-Сакъафи яхаш вола, из мо саг а насибатех лоархӀаш ба уж. وطائفة, цхьан тоабано, ممن ينسب إليه, цу Ӏаьлага бехкаш болчарех, من الروافض, шуӀитех, كفروه, из кераста вир. Шийна тӀехьарча тоабано тӀехьа керастал тӀадиллад цу Ӏаьлага. Ал-Ӏалламатул Урдез йоах, Даьла раьза хилва, Фатхьул ГӀаффар яхача ший шархьага: وأما الطائفة الذين من شيعته ومع ذلك يكفرون. Цун тоабанах болаш, цун тоабанах яхар фуд, шуӀитех болаш, шуӀитех болаш а из кераста веш бараш, فهي, из, فرقة من الشيعة تسمى بالكاملية, аьнна, шийх цӀи йоаккхаш йола тоаба я из. منسوب إلى أبي كامل яхача сагага йилла я из. يقولون, цар йоах цу аль-Камилия яхача тоабано, шуӀитех тоаба я-кх из: إن الصحابة كلهم كفروا, масса бола асхьабаш керастал даьд, لتركهم, цар дитар бахьан долаш, بيعة علي رضي الله عنه, Ӏаьла байӀат ялар. ويكفرون عليا, тӀаккха Ӏаьла кераста ва йоах цар. ХӀана? لتركه طلب الخلافة لنفسه. Цу Ӏаьлас из доал даккхар дитар бахьан долаш. فيقولون, цар йоах: كفر, керастал дир цо, بترك طلب الحق, бакъо лахар дитар бахьан долаш Ӏаьлас керастал дир йоах цар. ТӀаккха цу Ӏаьла тӀехьа хиннараш Бакъонна тӀехьа болаш тӀехьа хиннараш ба-кх цо бувцаш, ахӀлу сунна вал джамаӀа яхаш йола тоаба я из. Из тоаба ялсмале йодаш, цунна духьал хиннараш, шиӀитех уж бале а, хаварижех бале а, насиба яхача тоабанах бале а, уж жожагӀате болхаш, жожагӀате екъаргйолаш вар из Ӏаьла хилар. وقال, аьннад цо, يقتل عثمان, вугаргва аьнна, وهو, из хиннача хьале, يقرأ في المصحف, чухьа Къуръан дешаш вагӀаш. وإن الله, Веза хинна вола АллахӀ, عسى أن يلبسه قميصا, Дала цунна доаллан дувхар тӀадувха гарга да аьнна, وإنهم يريدون خلعه, мунафикъ наха из дӀаваккха ловргда аьнна. وإنه سيقطر دمه, цун цӀий тӀадам Ӏадбен соцаргба аьнна, على قوله تعالى, кхы вола Даьла дешан тӀа, فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم яхаш да. وأن الفتن, фитнаташ, لا تظهر, гучадаргдолаш ца хилар, ما دام عمر حيا, Ӏумар дийна мел волча хана. وبمحاربة الزبير لعلي, Зубайр ибн ал-Ӏаввама, Даьла раьза хилва цунна, Ӏали ибн Аби ТӀалиба тӀум бергболаш хиларца. Цхьан дийнахьа Ӏаьлий Зубайри, Даьла раьза хилва цунна, цхьан йисте болаш, вовший цхьа самукъадаьнна болаш, уж бӀаргабайча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Зубайрага аьннад: «ХӀай Зубайр, Ӏаьла дукха везий хьона?» «Я РасулаллахӀ, хӀана везац сона из? Са наьна веший воӀ из хилча». Зубайра нана Сафия, Абу ТӀалиба йиша. «Са наьна веший воӀ из хилча, са даь веший воӀ из хилча, са воша из хилча», аьннад цо, динагахьа са воша из хилча. «Цхьан дийнахьа цунна тӀом бергба-кх Ӏа, хьо цунна зулам деш волаш», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Зубайр ибн ал-Ӏаввам, ТӀалхьат ибн ӀубайдиллахӀ а ялсмаленца кхаъ баьккхачарех ба, Даьла раьза хилва. Ӏусман вийначул тӀехьагӀа, Ӏусман волча хана Мадинате хиннаб уж, эггара хьалха Ӏаьла тӀа а баьхка, Ӏаьла байӀат деннараш ба уж. Ӏаьлага хьо хиланза варгвац аьнна, Ӏаьла халифат хьаоттавеш, цунна байӀат деннараш ба ТӀалхьат ибн ӀубайдиллахӀи, Зубайр ибн ал-Ӏаввами. ТӀаккха Ӏаьлага аьннад цар, хӀанз хьо хилафата тӀавена волаш, эггара хьалха Ӏа де дезар, Ӏусман вийна болаш бола бугӀаташ боабе беза, царга чӀир лаха еза, аьнна, аьлча, цига Ӏаьло, Даьла раьза хилва, фу дергда аз цу наха, цу наьха доалахьа вай да хӀанз укх сахьаташка. Вай доалахьа уж бац, вай цар доалахьа да. Цар вай доадергда, царна лой. Мишта боабергба вай, сабар де, кӀезига ха ялийта, фитна дӀадижийта, уж дӀа-хьа къастийта, болх-болча метташка хьалувцаш, тӀехьа тӀайоагӀача заман царга чӀир лохаргья вай, царна доагӀар дӀалургда вай, аьнна, аьлча, хӀаьта царца Мадинате цхьана Ӏе магац тхона, Ӏумрат де даха аьнна пурам дала деза Ӏа тхона, аьнна, Ӏаьлагара пурам даьккха, ТӀалхьати Зубайри шиъ, Даьла раьза хилва, Ӏумрат де аьнна Макка хьалбахаб. ТӀаккха хьажолах баьнна ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббас, Даьла раьза хилва, Ӏаиша, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, фусам-нана, дӀахо болаш бола Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, истий а, Ӏусман вера хабар дӀа а кхаьча, доккха таьзет оттадаь, уж а болаш цига хьалтӀакхаьча ве шиъ. ТӀаккха цига Мадинате хиннар, цар из Ӏусман, Даьла раьза хилва, зулам деш наькъа тӀара из вийна хилар, из деррига укх Зубайро, ТӀалхьато дӀа а дийца, геттара чӀоагӀа чов хьадаьренай-кх цар. Цига дувнаш даьд цар, чугӀоргда ма дац вай, цӀагӀа чу а даха, вай цӀагӀа дегӀамаш салоӀам беш Ӏоховшаргда ма дац вай. Ӏусман вийначаргара вай чӀир лахалца Ӏаьлий хӀанз укх сахьаташка низ бац. Цунна тӀехьа цхьа доккха эскар дац. Вай фу дергда, вай эскар хьадоккха а деш, Ӏираке Ӏо а даха, эскар хьавӀашагӀтеха, из вийначаргара чӀир лохаргья вай, аьнна, иштта барт а баь, Ӏоболабеннаб уж. ТӀаккха дӀа Ӏокхаьчача, МаӀракатул-Джамал яхаш бола тӀом эттаб. Из тӀом оттар Ӏаьла, Даьла раьза хилва. Уж Маккара баьнна Басрате Ӏо болхаш ба, Басрате Ӏочу а баха, хийла Ӏусмана вувцача фитната юкъе хиннараш цар лувцаш, цар боабаьб аьнна хезача, Ӏаьла, Даьла раьза хилва цунна, араваьнна, дӀа МуӀавият волча ваха лаьрхӀачара, из никъ соца а баь, Куфате Ӏочухьов Ӏаьла. Ӏаьлий эскари, ТӀалхьати, Зубайри, Ӏаишати эскари вӀашагӀэттад-кх уж. ТӀаккха Аль-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими вахийта Ӏаьло Ӏаишатаца, Зубайраца, ТӀалхьатаца къамаьл даь, дӀа-хьа яхачох кхийтта-кхийтта, шиннара лехаш дар цхьа хӀама хиннад, шиннара лехаш дар Даьла духьа хиннай, бокъо дӀаоттадаьр хиннад, цхьабакъда ижтихӀадаш башха даьнна хиннад. Дика да, Ӏаьло яхар нийса да, Ӏаьло яхар дергда вай, аьнна, цу бийсанна дӀабийшаб-кх уж, Кхоана Ӏийна дӀа-хьа къоастаргда вай, аьнна. ТӀаккха укх бухаташ, Ӏусман вийнача цу бухаташ, цу Даьла моастагӀаша, цу бийсанна тийшаболхаш белаб цар, ераш нагахьа санна, хӀанз вай вӀашагӀ лоацца бой. Ераш барт бахаб, ераш барт бахача, ераш укх сахьте МуӀавиятаца дӀабарт гӀоргба, ераш барт бахача, ахар лохаргдараш а, ахарна дагадохкараш а вай ма дац. Вай фу де деза аьлча, ераш вӀашагӀлотабе беза вай, аьнна, бийсанна салоӀаш болаш бола уж, цхьаккха хӀама дагадоацаш, маьрша баьнна бийша баьда болаш бола цу шин наьна цхьатарра тӀом тӀабихьаб цар, шин даькъе бийкъа бенна. Ӏаишата эскара хийттад, Ӏаьлий эскаро шоашта тӀом тӀабенна санна. Ӏаьлий эскара хийттад, Ӏаишати, ТӀалхьати, Зубайри эскаро шоашта тӀом тӀабенна санна. Цига чӀоагӀа лера боккха тӀом кхестаб цу бийсанна. Эггара тӀехьа Ӏаьлий, Зубайрий ши говр иштта вӀашагӀэттар йоах. Ши говр вӀашагӀэттача, Ӏаьло Зубайрага аьлар йоах: «ХӀай Зубайр, дагадоагӀий хьона Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьайга аьннар: Ӏа сона тӀом бергба, сона зулам деча хьале, аьнна аьлча? Даьла возалло вицам веннавар, хӀанз дагадехар сона из. Хьона тӀом бергба ма бац аз», аьнна, Зубайр ибн ал-Ӏаввам, Даьла раьза хилва царна, юкъера дӀа а ваьнна, дӀа Вади Сибаъ яхаш болча бер чухьа ламаза эттав из. Ӏамр ибн Джурмуз яхаш вола, из воча сага тӀа а ваха, цу воча саго вийнав из. Виъ вийна, ший даьча хӀамаца доккхал деш, Ӏаьла из тӀавеча, Ӏаьло иштта, Зубайр вийна саг воагӀа аьнна аьлча, хьачу а вайтанзар цо из йоах. «بشر قاتل ابن صفية بالنار», аьнна, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Сафията воӀ Зубайр вийначунга жожагӀатенца кхаъ баккха аьнна, аьннадар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из кхаъ дӀабаккхал цунга аьнна, Ӏаьло, Даьла раьза хилва, хьачу а витанзар из йоах. ТӀалхьат, Даьла раьза хилва, мичахьара боагӀа ца ховш, тӀаьскхийтта ТӀалхьат вежар. ТӀаккха Ӏаишат, Даьла раьза хилва, тӀаягӀаш йолча инкал Ӏогора ца йохийта, из инкал Ӏо ца йожайой, цун гонахьара тӀем лой, тӀом ца беш совцаргбоацилга хайна, Ӏаьло из инкал дӀагора а яхийта, Ӏаишат хьакӀалхара а йоаккхаш, Даьла раьза хилва, из тӀом дӀабужабаьб. 5000 саг ахарех вийнав, 5000 саг ахарех вийнав. Иштта эттаб из, 36-гӀча шера этта болаш бола из Вакъаӏатул-Джамал яхаш болаш бола из тӀом. Уж сий долаш дола дегӀамаш цу тӀемагахьа лега-легаш. وبنباح كلاب الحوأب, хьавӀабе жӀалеша тӀаӀахар долаш хиларца, على بعض أزواجه, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, истегӀарца цхьаннена тӀа. وأنه يقتل حولها, цун гонахьа قتلى كثير, дуккха нах боабе болаш хилар, وتنجو, из кӀалхаръергйолаш хилар, بعدما كادت, е аьнна гарга яхача. فنبحت, уж Ӏаьха а Ӏаьхар, على عائشة, Ӏаишата тӀа, Даьла раьза хилва, عند خروجها, из яха араялан гарга, إلى البصرة, Басрате. Цу Маккара баьнна уж ӀобоагӀаш, бийсанна ХьавӀаб яхаш долча хин йисте уж кхаьчача, жӀалеша аха доладеннад. Цига Ӏаишата, Даьла раьза хилва, фу яхаш да из хий, аьнна, аьлча, ХьавӀаб яхаш хий да из, аьнна, аьлча, إنا لله وإنا إليه راجعون، ما أظنني إلا راجعة, аьнна, аьлар Ӏаишата. إنا لله وإنا إليه راجعون. Из ХьавӀаб яхаш долча хий дале, со юхайода шоана, аьнна, аьлча, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа аьннадар тхога: ليت شعري أيتكن تنبحها كلاب الحوأب. Сона ха далар-кх, са исташта юкъера малагӀа я хьогӀ шуга хьавӀабе жӀалеша шийна тӀаӀехаргдар, аьнна, аьннадар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Со хилар из, со юха цӀайода, аьнна, Ӏаишата аьлча, цига цу Зубайр ибн Ӏаввама, цун воӀ Ӏабдуллахьо а, вай тӀом бе долхаш дац, вай корзагӀбаьнна болаш бола нах совцабе долхаш да, вай фитнат дужаде долхаш да, ва дадай, хьайола, аьнна, дехар даь, иштта дӀаяхай из. Цхьабакъда из Джамалера тӀом чакхбаьлча, ший Даьла кхолламца, е де бӀаргагулехьа 20 шу хьалха енна ялар со, оалаш хиннад Ӏаишата, Даьла раьза хилва. Иштта Ӏаьло оалаш хиннад. Ший Даьла кхолламца, е де бӀаргагулехьа 20 шу хьалха венна валар со, Ӏаьло оалаш хиннад, Даьла раьза хилва. Къуръан деша ягӀаш, дӀа Пайхамара исташкахьа, صلى الله عليه وسلم, деса долаш дола аяташка, وقرن في بيوتكن яхаш дола дешаш Ӏокхаьчача, цига Жамал ди дага а дийхе, елхар йоах Ӏайшат. Елхар из, юхь тӀоадйора цо, базкъаш тӀоаддора цо йоах, сов чӀоагӀа елхаш. وقرن في بيوتكن, шоай цӀагӀа дагӀа яхаш, Дала шоашка даь долаш дола амар дагадехача. Из Ӏусман верагӀа, Даьла раьза хилва цунна, зулам деш, из Ӏусман верагӀа сов чӀоагӀа корзагӀбаьнна, иштта цу Даьла моастагӀаша юкъе цӀур бехкаш, тийшабелхаш деш, иштта лийгад, царна юкъе лийгад долаш да хӀамаш. Уж берригаш бокъо лохаш хиннаб, уж берригаш Даьла духьа арабаьнна нах хиннаб. Пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна, ТӀалхьата ялсмаленца кхаъ баьккхаб, Зубайрага ялсмаленца кхаъ баьккхаб. ТӀаккха уж берригаш Даьла наькъа тӀа байна нах ба уж, иджтихӀадаш башха даьннад цар. وأن عمارا, Ӏаммар хилар, تقتله, из вувргва аьнна, الفئة الباغية, галъяьннача тоабано, فقتله, из вийра, أصحاب معاوية, МуӀавията тӀехьара эскаро. Цо Жамалера тӀом чакхбаьлча, Ӏаьла, Даьла раьза хилва цунна, шийцара эскарца Шаме вахав-кх, МуӀавията тӀехьара тоаба меттайоалаяь. Цига 37-гӀча шера Сиффинера тӀом эттаб, Лайлатул-Хьарир яхача цхьан бийсанна, 70 эзар саг, 70 тысяч саг вежар аьнна доагӀа. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏаммарга аьнна хиннад, да Ӏаммаро маьждиг доттача хана, кхыболча наха цхьацца кирпишка кхухьача хана, Ӏаммаро шишша кирпишка кхухьаш хиннай. Цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: يا ويح عمار، تقتله الفئة الباغية، عمار يدعوهم إلى الجنة وهم يدعونه إلى النار, аьнна хиннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Маьрша хьай Ӏаммар, галъяьннача тоабано вувргва-кх, Ӏаммаро уж ялсмале бехаш, цар Ӏаммар жожагӀате вехаш, аьнна хиннад. Цудухьа Ӏаммар Ӏали ибн Аби ТӀалибагахьа хилара, Даьла раьза хилва, Ӏаьлагахьа бокъо я аьнна аьннад Ӏалимнаха. Эггара тӀехьа аз маддолла малар шура я аьнна аьннадар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьая сона шура аьнна, шура хьаяйта, шура мана а мана, дезткъа итт шерал тӀехваьнна хиннав из Ӏаммар, Даьла раьза хилва. Из шура мана а мана, цу тӀема юкъе ваха, цу тӀема тӀа вежав-кх из Ӏаммар, Даьла раьза хилва цунна. وقال لعبد الله بن الزبير, Ӏабдуллахь ибн Зубайрага аьннадар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: ويل للناس منك, наха хьогара доакъазло кхоачаргья-кх, وويل لك من الناس, хьона нахагара доакъазло кхоачаргья-кх, дӀа. Ва Ӏабдуллахь ибн Зубайро Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьиджамат даь даьккха долаш цӀий маннача хана аьннадар цо из. Из вай хьалха дийцар. Ӏабдуллахь ибн Зубайра Хьусайна корта баьккхачул тӀехьагӀа, Даьла раьза хилва, Маккан ахӀлошца духьалваьнна хилар, Язида доал дежача, цу Ӏабдуллахь ибн Зубайра байӀат ийца, дукхагӀа мел йолча шахьарашкара доал, байӀат ийца, дукхагӀа мел йолча шахьарашкара цун доал дӀаэтта хилар, из Марван ибн аль-Хьакам цун дезалца духьал бовлар, эггара тӀехьа 73-гӀча шера, в 73-м году, Хьаджадж ибн Юсуф ас-Сакъафи яхаш вола цу моча саго Маккан хьисар яь, из Ӏабдуллахь ибн Зубайр вожавар, цун корта баьккха из хьалъолар, из моттиг вай хьалха йийцаяр. وقال في قزمان, Къузман хьакъехьа аьннадар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Къузманул мунафикъ яхаш хиннав ер. وقد أبلى مع المسلمين, бусалба нахаца Ухьуде цо чӀоагӀа тӀом баьча хьалехь. إنه, из, من أهل النار, жожагӀатен ахӀлой хургва из, аьнна, فقتل نفسه, ший дегӀ дийра цо. Ер Къузманул мунафикъ тӀом дӀаболалуча хана дӀа байракх бе йоаллаш бола Ӏабдуддар цӀен нах боабеш моттигаш цига а доккха дакъа лаьца хиннад укхо. Вешта а тӀема юкъе бусалба наьха хӀама кийгаденнача хана чӀоагӀа тӀом баьб укхо. Дукха бараш Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вийнав аьнна, кхерабенна, бийха тӀехьашка боалача хана: «Ва нах, тӀехьашка ма довла, эхь да шоана, духьал этте, тӀом бе, тӀом беш да а дай, дӀадовла», яхаш, иштта даӀват деш тӀом баь саг ва из. МоастагӀашта юкъе дӀачуводар из, хӀанз-м вийна хьона из аьнна хеташ гӀолла, юха тур хьокхаш юкъе, царна юкъе гӀолла хьааравоалар из, йоах. Иззал чӀоагӀа тӀом беш хиннав из. Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна: «Я РасулаллахӀ, ма чӀоагӀа тӀом беш ва из», аьнна аьлча, «إنه من أهل النار», аьле оалар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала лорадолда вай. ЖожагӀате гӀоргболчарех ва-кх из. Юха цхьа ха яьннача, цхьа хьаькхаца: «Я РасулаллахӀ, из-м чӀоагӀа тӀом беш ва», аьлча, «إنه من أهل النار», аьле оалар цо. Эггара тӀехьа човнаш дӀа мел ваь, ше дӀавижача, цун тайпанча наха, ансараш, «هنيئا لك الشهادة يا قزمان», аьнна аьлча, «Даькъала хилар хьо, ираз долаш хилар хьа гӀазот», аьнна шийга аьлча, «Со-м вена вац укхаза Даьла наькъа тӀа тӀом бе», аьнна аьннад цо. «Со-м тайпан яхьан тӀа гӀолла вена ва укхаза», аьнна, уж къамаьл даь, цо лазараш ше дӀаготтаваьчул тӀехьагӀа ший бе доагӀаш дола тур ший дегӀа чу этта, чакхдаьккха, иштта вежав из саг, Дала лорадолда вай. وقال في جماعة, цхьан тоабан хьакъехьа аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, فيهم, царна юкъе Абу ХӀурайра хинна, وسمرة بن جندب хинна, وحذيفة хинна, Даьла раьза хилва царна: «آخركم موتا». Шоана юкъе тӀеххьара лергвар في النار, цӀер чу хургва, аьнна. ТӀаккха мел чӀоагӀа из тоаба волаш хьожаш хинна хургья из. ТӀехьа мала вус хьожаш. Абу ХӀурайра, Даьла раьза хилва, чӀоагӀа сагота хиннав. Абу ХӀурайра эгӀаз вуг аьнна сага лайча, Самура ибн Джундуб кхалхав хьона, аьле, оалаш хиннад. Из аьлча ховш вужаш хиннав Абу ХӀурайра, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха فكان بعضهم, царех цхьабараш хулар, يسأل, хоатташ, عن بعض, вокхарех, фу хилар цох, дийна вий из яхаш. فكان Самура хилар آخرهم, царна юкъера эггара тӀехьа хиннар, موتا, кхалхарга. هرم وخرف, هرم, къавалар из, وخرف, берий хьаькъал чу вахар из, فاصطلى بالنار, цхьан дийнахьа цӀерца вохавала аьнна Ӏохайра из, فاحترق فيها, цу чу чу а вежа ваьгар из. ЖожагӀате гӀоргва яхар дац. ЦӀера юкъе чу а ваха лергва шоана юкъера тӀехьара вар, аьнна, аьннад цо. Абу ХӀурайра дӀакхалхав, цул тӀехьа цхьа шу даьлча, из Самура ибн Джундуб цӀера юкъе чу а ваха ваьгав из. وقال, Пайхамара аьлар, Даьла салам хилда цунна, في حنظلة الغسيل, малейкаша лувчаш йоацача Хьанзала хьаькъале. سلوا زوجته, цун сесагага хаттал, عنه, цох. فإني, сона, رأيت الملائكة, малейкаш дайра, تغسله, из лувчаш. فسألوها, хаьттар цар цунга. فقالت, аьлар цо, إنه, из, خرج جنبا, лувчар тӀадоагӀаш араваьнна вар из, وأعجله الحال, цун хьало, тӀем тӀа аравалар хьало сихвир из, عن الغسل, лувчар тӀера даккхарах. قال أبو سعيد, Абу СаӀид ал-Худрис аьннад, Даьла раьза хилва цунна, ووجدنا رأسه, цун корта корабир тхона, يقطر الماء, хий тӀадамаш Ӏоухаш. Из Хьанзала, حنظلة الغسيل, Абу Ӏамир ал-Фасикъ яхаш вола Даьла моастагӀчун воӀ хиннав ер. Абу Ӏамир ал-Фасикъ, Пайхамара чӀоагӀа моастагӀал лаьца саг хиннав из, Ухьуд дийнахьа кӀоагаш даьха, цу буц ӀотӀатесса Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уж бонгаш кийчъяь Даьла моастагӀа ва-кх из, Абу Ӏамир ал-Фасикъ. Укхун воӀ хиннав Хьанзала. Цу Хьанзалата саг йоалаяьй, Джамила яхаш, цо йоалаяьр. Из Джамила Пайхамара, Даьла салам, цхьаькха Даьла воккха моастагӀчун, Ӏабдуллахь ибн Убай яхаш волча, раъсул-мунафикъина йоӀ хиннай из. Воккха Пайхамара шин моастагӀий воӀи йоӀи ба ераш, укх Хьанзалата из Джамила маьре йоалаяьй, духхьал цунца бийса йоаккхаш хиннав из. Духхьал цунца бийса йоаккхача, из бийса йоаккхаш волаш, Ухьуде арадовла аьнна кхайкарал дина, лувчар тӀера даккха кхо ца веш араваьннав из Хьанзала. Ший мар цу гӀазота дӀанакъваьккха, Джамила дӀайижай, хабар денад цунна, ший мар сигаленашка ура а ваха, сигале дӀайийла а енна, ший мар сигаленаш хьачуэцаш, тӀаккха сигале дӀакъовлаш. Ший набара сом йоаллаш яхьа, тешаш тӀа а бийха, ший маьра цӀаьшка, ший даь цӀенгахьа тешаш тӀа а бийха, хьажал, са мар Хьанзала гӀазоте вахав, из цига вувргва аьнна хеташ я со, из цига вийна хӀама хуле, оаш сох дегабуамаш дергдоацаш яха аз шуга, са сай марца цхьана вижар гӀаттар хиннад шоана, со берах хуле нагахьа санна, из дезагӀа аз цунна веш ва шоана, аьнна, аьннад цо. Хьанзала, Даьла раьза хилва, цу гӀазоте вежав, малейкаша из лувчавеш бӀаргавайра сона, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу Джамилата, цу Хьанзалата цига берах хинна Ӏабдуллахь ваьв, из Ӏабдуллахь ва-кх тхьовра вай вийца Хьаррате тӀема ансарашта хьалхаваьнна хиннар. Ший къонгашца цхьана цу Хьаррате хиннача тӀемагахьа тӀом бир цо, цхьа воӀ дӀахьалхавоаккхар цо, из вежача цхьаькха воӀ хьалхавоаккхар цо, уж берригаш къонгаш шийла хьалхашка боа а байта, се вийначул тӀехьагӀа уж ийша тӀехьашка болх кхер со. Кхы а царех хӀара воӀ верца сатохарца, Дала сай мизан дездар сатувс аз, аьнна, уж ший къонгаш шийна хьалхашка лийга а байта, эггара тӀехьа царна тӀехьа вежар из, аьнна, догӀа из, цу Хьанзалатул ГӀасила воӀ из Ӏабдуллахь. وقال, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: الخلافة في قريش, тайпанга гӀо да. ولن يزال هذا الأمر, ер болх дӀабаллалца дӀабаргбац, في قريش, Къурайш тайпан юкъе, ما أقاموا الدين, цар дин дӀаоттадаь мел долча хана, цар дин лоаттадайташ мел долча хана. وقال, цо аьлар: يكون في ثقيف, Сакъиф тайпан юкъе, كذاب, оапаш чӀоагӀа бувцаш, ومبير, адам дувзаш саг хургва, аьнна. فرأوهما, уж шиъ хеташ бар уж, الحجاج, Хьаджадж ибн Юсуф ас-Сакъафи, والمختار, Мухтар ибн Аби Ӏубайд ас-Сакъафи яхаш вола ши саг. Уж шаккхе вай хьалха дийцар-кх. Асмаи цу Хьаджадж ибн Юсуфас хинна долаш дола къамаьл а. وبأن مسيلمة, Мусайлиматул Каззаб хиларца, يعقره الله, Дала вувргволаш. وأن فاطمة хилар, Даьла раьза хилва цунна, ФатӀимату Захра, أول أهله, цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ЦӀена ахӀлошта юкъера эггара хьалхаръяр яр, لحوقا به, цу пайхамара тӀехьа, صلى الله عليه وسلم, Даьла кхеле ерзаргахьа. وأنذر, цо кхерам тессар, بالردة, ше дӀаваьнначул тӀехьагӀа Ӏарбий дина юхабовла болаш хиларца. وبأن الخلافة بعده 30, хилафа ше дӀаваьнначул тӀехьагӀа 30 шера латтаргдолаш хиларца. ثم تكون, тӀаккха цу хилафата ملكا, мулк хургья аьнна, аьлар цо. فكانت كذلك, иштта хила хилар из, بمدة الحسن بن علي رضي الله عنهما, Хьасан ибн Ӏалис доал даь долаш дола ах шераца, иштта 30 шу хилар. ТӀаккха МуӀавия, Даьла раьза хилва цунна, доалан тӀа веча, هذا أول الملك аьнна, аьлар цо. وقال, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: إن هذا الأمر, ер болх, بدأ, ер дӀаболабеннаб, نبوة, пайхамарал долча хьале, ورحمة, къахетам болча хьале. Е хьал хиларна тӀа насб даьд из, е منصوب بنزع الخافض да из. Жар деш дола бе дӀадаьккха, بنبوة ورحمة, аьнна, пайхамаралци къахетамаци. ثم يكون رحمة, тӀаккха къахетам, وخلافة хургья из. ثم يكون ملكا, тӀаккха мулк хургья из, عضودا, адама церг тохаш. ثم يكون عتوا, тӀаккха Ӏоасале, وجبرية, низ баре хургда из, وفسادا في الأمة, умматагахьа фасад де. وأخبر, цо къамаьл дийцар, بشأن أويس القرني, Увайс ал-Къараничун белхаца, Даьла раьза хилва цунна. وبأمراء, умараашца, يؤخرون الصلاة, ламаз тӀехьатеттаргдола, عن وقتها, ший ламаза ханах. Виъ халифат волча замангахьа ламаз ший-ший хана чу оттадеш хиннад. МуӀавията замангахьа МуӀавията ламаз ший-ший хана чу оттадайташ хиннад. МуӀавият дӀаваьлча Язида а, Марван ибн аль-Хьакам, Ӏабдул-Малик ибн Марван, аль-Валид ибн Ӏабдил-Малик, хӀанз уж паччахьаш болча замангахьа ламаз тӀехьатетташ хиннад. Халифат хьаара ца ваьлча, джамаӀатур-ратиба дӀаотта йиш йолаш хиннадац, е джамаӀатур-ратиба, е джумӀат, Ӏаз хьаара ца воалаш хийла ах сахьат, сахьат, цхьа сахьат, ах сахьат доаккхаш хиннад. Эггара хьалха ламаза болх меттаоттабаьр Сулайман Ӏабдил-Малик ва. Цудухьа Ӏалимнаха оалаш хиннад, Даьла раьза хилва, Дала диканца бекхам болба Сулайман ибн Ӏабдил-Малика. Ший хилафатал дӀадоладир цо, ламаз ший-ший хана чу дергдолаш, ламаза ха меттаоттадир цо, ший хилафат чакхдаьккхар цо, шийна тӀехьа Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиза, ший даь-веший воӀа, шийна тӀехьа халифат оттавир царна. Цу шин белхаца, цхьан дика белхаца ший хилафатал дӀадоладир цо, вож дика белхаца ший хилафатал чакхдаьккхар цо, оалаш хиннад. وسيكون في أمتي, ший уммата юкъе, 30 كذابا, 30 каззаб хургволаш хилар, харцо ювцаш вола саг. فيهم, царна юкъе, أربع نسوة, йиъ кхалсаг йолаш. وفي حديث آخر, цхьан хьадисагахьа да, 30 رجلا كذابا, 30 харцо ювцаш вола къонах. آخرهم, царна юкъера эггара тӀехьара вар, الدجال الكذاب, чӀоагӀа оапаш бувцаш вола даджал волаш. كلهم, царех хӀара вар, يكذب, харц лувш волаш, على الله, АллахӀа тӀа, ورسوله, цун элчана тӀа. وقال, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: يوشك, гарга да шоана, أن يكثر فيكم العجم, шугахьа Ӏаджамаш дукха хилар. Ӏаджамий доал лакхдалар яхар да-кх из. يأكلون فيئكم, шун файъ, шун фос цар юаш, ويضربون رقابكم, шун фоарташта цар товраш детташ. Из да Ӏаббасиюний доал мел долаш да. Ӏаббасиюнаш доалан тӀабаьхкача хана да Абу ДжаӀфар аль-Мансур, цун воӀ Мухьаммад аль-Махди, цун воӀ Муса аль-ХӀади, ХӀарун ар-Рашид, цун къонгаш Амин, Маъмун, тӀаккха аль-МуӀтасим, аль-Васикъ биллахӀ. Уж хулафааш болча замангахьа Ӏарбий хӀама чӀоагӀа хиннад. Цхьабакъда, цар фу деш хиннад? Ӏарбий шоашта гонахьа дӀаоттабеча, цу Ӏарбаша шоашца доал къовсар кхераш, Ахьлул байтам хӀаьта а дӀахийра ма баьхабий цар, Ӏаьлий тӀехье хӀаьта а дӀахийра яьккхай цар. ДӀахо болаш бола Къурайш тайпан нах а, Ӏарбий дӀахийра а баьха, кхыча къаман нах гарга эзаб цар. Персаш гарга эзаб, масала, ХӀарун ар-Рашид замангахьа доал лакхдаьнна хинна болаш бола барамикаташ а, Яхья аль-Бармаки, цун къонгаш а персаш хиннаб. ТӀаккха юха буваййунаш, уж а персаш хиннаб. Туркий, персаш, тайп-тайпара Ӏажамех болаш бола нах гарга эзаб цар. ТӀаккха юххьанца уж акхар яхар деш, акхар доал кӀалхам, цхьабакъда цар ког дӀачӀоагӀа мел лу, уж доал де отташ хиннаб. Цар хийла халифат виъ вий, цхьа халифат виъ вий, дӀавистар ваьккхий, шоаш яхар дергдолаш кхывола халифат Ӏооттавеш хиннав. Иштта хьайкъа даьннад-кх из. ولا تقوم الساعة, къематди оттаргдац, حتى يسوق الناس, Нах, بعصاه, ший Ӏасаца, رجل, цхьан къонахчо лелабаллалца, من قحطان, Къахьтанах, Яманера къонах ва-кх из. Са яхар да аьлча, цхьан къонахчо, Яманера цхьан къонахчо нах караберзабаллалца, шийна ловча тайпара цо царна доал деш уж лелабаллалца яхар да из. وقال, цо аьлар: خيركم, шоана юкъе эггара дикагӀа бараш, قرني, са замангахь бола нах ба, ثم الذين يلونهم, тӀаккха царна тӀехьа боагӀараш, ثم الذين يلونهم, тӀаккха царна тӀехьа боагӀараш, ثم, цул тӀехьа, يأتي بعد ذلك, цул тӀехьа قوم, цхьа нах боагӀаргба, يشهدون, тешал дергда цар, ولا يستشهدون, царгара тешал лохаргдац. ويخونون, тешабелхаш дергда цар, ولا يؤتمنون, уж тешаме баргбац, е царех тешаргбац. وينضرون, ينضرون, шин тайпара да ши. وينضرون, назараш дергда цар, чӀоагӀленаш ергья цар, ولا يوفون, шоай назараш кхоачашдергдац цар. وقال, цо аьннад: لا يأتي زمان, цхьа зама йоагӀаргьяц, إلا والذي بعده, цунна тӀехьа йоагӀаш йола зама, شر منه, цул вогӀа йолаш мара. Анас ибн Малика, Даьла раьза хилва, из къамаьл доаладе, шийна пайхамарагара хезад цунна из оалаш, صلى الله عليه وسلم. Аль-Хьасан аль-Басрийга Хьаджадж ибн Юсуф ас-Сакъафи яхаш волча цу моча саго деш долаш дола зулам, цо яхьаш йола гӀийлал йийцача, сатоха аьле оалаш хиннад цо. ТӀехьа тӀайоагӀаш йола зама вогӀа йолаш мара дикагӀа йолаш йоагӀаргьяц шоана. ТӀаккха Сулайман ибн Ӏабдил-Малик доалан тӀавенав. Сулайман ибн Ӏабдил-Малик тӀавалалехьа Хьаджадж ибн Юсуф ас-Сакъафи веннав. Из венна дукха ха ялалехьа халифат вола Аль-Валид ибн Ӏабдил-Малик дӀаваьннав. Сулайман ибн Ӏабдил-Малик доалан тӀавоагӀаш, цо ший мусташар ваь Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз гарга эзав. Цигара денз хӀама тоадала доладенна, цул тӀехьагӀа Сулайман ибн Ӏабдил-Малика кхаь шера доал даь, ше дӀавоалача хана цо Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз доалан тӀавоалаваь, хьалхара 100 шу чакхдоалача хана Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазизо аль-Хилафатур-Рашида юха хьаоттаяьй, уммата хьал чӀоагӀа тоаденнад. ТӀаккха Аль-Хьасан аль-Басрийна тӀа а баха аьлар йоах, тхьовра Аль-Хьасан аль-Басрийс цу тайпара шоаш къамаьл даьчар. Ӏа ма яхарий, тӀехьа тӀайоагӀаш йола зама вогӀа мара дикагӀа хургьяц аьнна. Хьал мишта тоадалар уммата хьал аьнна аьлча, цига Аль-Хьасан аль-Басрийс аьнна дешаш да: «لا بد للناس من تنفس», аьнна цо. Нахага са ца дехкаш далац, аьнна цо, ер дукха говргдац шоана, аьнна цо. Цо аьннача тайпара 101-гӀа шера из Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз дӀа хӀама юкъе духьаш тӀа ший даь-веший къонгаш виъ вийна. Цунна тӀехьа Язид ибн Ӏабдил-Малик доалан тӀавенав. Тхьовра ший хиннача хьала тӀа Ӏоттахад, кхы а талхад хьал. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: «هلاك أمتي», са уммат хӀалакхилар, «على يدي أغيلمة من قريش», Къурайш тайпан кӀаьнкашта тӀагӀолла хургда аьнна. قال أبو هريرة, Абу ХӀурайрата аьннад, Даьла раьза хилва, راوي, из хьадис дийца вола: «فلو شئت», сона лайча, «سميتهم», цар цӀераш йоахаргьяр-кх аз, «لكم», шоана, «بنو فلان وبنو فلان», хьанехкий, хьанехкий дезал аьнна, аргдар аз, аьннад цо. «ولم يسمهم خوف الفتنة», йоах имам Хаффажис. Цхьабакъда цӀи яьккханзар цо фитнатах кхераш, хӀана аьлча Бану Умайя цӀено доал деш хинна зама я из. Цу цӀен нах ба уж пайхамара бийцар, صلى الله عليه وسلم. وأخبر, цо хабар дийцар, بظهور القدرية яхаш йола тоаба, والرافضة яхаш йола тоаба гучаргйолча хиларца. وسب آخر هذه الأمة, укх уммата тӀехьа тӀабоагӀачар яппар ергйолаш хиларца, أولها, хьалха дӀабахачарна. وقلة الأنصار, ансараш кӀезига болаш хиларца, حتى يكونوا, уж тӀехьара хилалца, كالملح في الطعام, даа хӀама юкъе тух санна кӀезига. فلم يزل أمرهم, цар болх дӀабаьннаб, يتبدد, бохаш, حتى لم تبق لهم جماعة, эггара тӀехьа царна тоаба ца йиссалца. وأنهم, уж ансараш хилар, سيلقون بعده, пайхамар дӀаваьлча, صلى الله عليه وسلم, духьалкхетаргболаш, أثرة, наха уж тӀехьашка бахар, кхыбараш царел тӀех бахар, кхыбараш царел хьалха бахар, уж тӀанийслургболаш хилар. وأخبر, цо хабар дийцар, بشأن الخوارج, хаварижий балхаца, وصفتهم, цар куцаца, والمخدج, дегӀагахьа сакхат эшам болаш хургволаш вола къонахчаца, الذي, из вар из, فيهم, царна юкъе хургвола. وأن سيماهم, цар белгало хилар, التحليق, кортош дашар. Хаварижашта Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Даьла раьза хилва, тӀом бича, царна юкъе цхьа саг хургва шоана, аьнна хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цхьа кулг лоаца долаш, цу кулга тӀа, лакхе балама тӀа, цхьа белгало а йолаш, цу балама тӀа цхьа чонаш долаш. Из Мухдаж лаха, аьннад Ӏаьлас, Даьла раьза хилва. Нах дӀабахийтар цо, коравензар царна из. Эггара тӀехьа цхьаькха из бахийта, ше ара а ваьнна, Ӏаьлас лахача, цхьаннена кӀалваха иллав из Мухдаж. Цун пхьарс, цхьа пхьарс мишта бар аьнна аьлча, дӀаэзача, дӀаозалора цунна из, пружина санна, дӀахийцача юха хьавӀашка бодар из, йоах. Цига Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Даьла раьза хилва, саждату шукр дир цо, йоах. Хам баран сужда дир цо, хӀана аьлча пайхамара аьннадар, Даьла салам хилда цунна: «لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان عظيمتان من المسلمين». Бусалба нахах йоккха ши тоаба вӀашка латталца, къематди оттаргдац шоана, ши тоаба вӀашка латаш йолча хана царна юкъе цхьа тоаба араяьккхаргья шоана, «يقتلهم أولى الطائفتين بالحق», аьннад пайхамара, Даьла салам. Уж боабергба, уж кхоалагӀа арабоалаш боабергба цу шин тоабанах бакъдолчунна гаргагӀа йолча тоабано. ТӀаккха Ӏали ибн Аби ТӀалиба тӀом баьбий хаварижашта. Ший бакъонца тӀа волча хана Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Даьла раьза хилва, саждату шукр дир. ТӀаккха кхо тӀом ба Ӏаьлас баьраш: Вакъаӏатул-Джамали, Вакъаӏату-Сиффини, Вакъаӏату Нахравани. Нахравани баь тӀом хаварижашца баь тӀом ба. Из хьалхара ши тӀом хьоахабича, Джамалери Сиффинери ши тӀом хьоахабича, Ӏаьла, Даьла раьза хилва, бухь чубодар, йоах. Цхьабакъда хаварижашца баь болаш бола тӀом хьоахабича, юхь сийрдайоалар цун, йоах, цунна царна доккхал дора цо, йоах. ويرى, гургба-кх, رعاء الغنم, жа доажадеш бола Ӏуй, رؤوس الناس, наха юкъе керте болаш. والعراة الحفاة, дегӀамаш дерзан, когаш дерзан болаш бола нах, يتبارون, вовшах яхье болаш, في البنيان, гӀишлонаш лакхъяргахьа. وأن تلد الأمة, лаь гӀо, ربتها, шийна аьла ергья аьнна. ТӀехьарча замангахьа дезал даьшта-ноаношта духьал болаш хилар, даьшта-ноаношца уж муха болаш хилар, да цига ловзар аьннад тахан заман Ӏалимнаха. وأن قريشا, Къурайш тайпа, والأحزاب, цу Къурайш тайпан царна барт баь тӀаяхка йолаш йола тоабанаш, ГӀатӀафан яхаш долаш дола тайпа, иштта ахьабийшаш а, لا يغزونه, цар кхы шийна гӀазот дергдолаш ца хилар أبدا, цӀаккха, وأنه هو يغزوهم, хӀанзчул тӀехьагӀа ше царна гӀазот дергдолаш хилар. ТӀаккха Хандакъера гӀазот дӀа а даьнна, уж юхабирзача аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна: بعد الآن نغزوهم ولا يغزونا. ХӀанзчул тӀехьагӀа вай царна гӀазот дергда, цар кхы вайна гӀазот дергдац. ХӀана? ХӀана аьлча, 10 000 тӀемхо вӀашагӀтеха, шоай хур могар даь тӀабаьхка хиннаб уж, пайхамара болх бохабаь, صلى الله عليه وسلم. Веза хинна волча Дала барт бохабаь, юкъе шоайла ца тешача боараме уж кхо тайпа, Бану Къурайзати, ГӀатӀафани, Къурайш кхо тайпа, вовший хоада а даь, вовший ца тешача боараме Дала тӀабаьха, юхаберзабаьб уж, кхы хӀанзчул тӀехьагӀа уж вайна тӀом бахьаш да боабац, вай дергда царна хӀанзчул тӀехьагӀа гӀазот, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цо аьннача тайпара хиннад. وأخبر, цо хабар дийцар, بالموتان, адам кхалхаргдолаш хиларца, الذي, из да-кх из, يكون, хургдола, بعد فتح بيت المقدس, Байтул-Макъдис даьккхачул тӀехьагӀа. Байтул-Макъдис 16-гӀа шера даьккхад, Ӏумара замангахьа, Даьла раьза хилва. 18-гӀа шера, жумхӀураш 18-гӀа шера аьннад, цхьачар 17-гӀа шера хиннад аьннад, ТӀаӀуну Ӏамавас яхаш, Ӏаьржа у чума даьржад Шам мехка. Ӏамавас яхаш Палестине цхьа юрт я. Цигара дӀадоладенна Шам мохк мел ба дӀа-хьа даьржад из, 25 эзар саг, 25 тысяч бусалба саг дӀавихьав. Цу Ӏаьржа уно Абу Ӏубайда ибн Джаррахь цох кхелхав, МуӀаз ибн Джабал цох кхелхав, Даьла раьза хилва, Фадл ибн Ӏаббас цох кхелхав, Даьла раьза хилва царна. وما وعد, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀо яьр, من سكنى البصرة яхача шахьаре адам даха хургдолаш хилар. Басрати, Куфати яхаш йола шахьараш Хаттаба Ӏумара замангахьа, Даьла раьза хилва, йийгӀа шахьараш я уж. Мадаин яьккхай цар, Мадаин таре яц царна. Мадаинера ха оттам товш хиннабац царна. Басрати, Куфати ши шахьар я, цига баха йиш я уж. وأنهم, цар, يغزون في البحر, хӀордагахьа гӀазот дергдолаш хилар, كالملوك, паччахьаш санна, على الأسرة, мегаш тӀа багӀаш бола. Ер цхьан дийнахьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Умму Хьарам бинту Милхьан яхаш йола кхалсаг йолча вахача хана, из Умму Хьарам бинту Милхьан Умму Сулайма йиша-кх, Анас ибн Малика наьна-йижарий ба уж. Вай дахача дарсага вийца Хьарам ибн Милхьан цар воша вар, пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа гаргало йолаш хинна цӀа да из. Цо хийла пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Умму Хьарама фусаме водар, цун фусаме дӀатовсар, хийла цу Умму Хьарама кара корта болаш пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀатовсар. Пайхамара корта цӀенбора цо, керта тӀа мес, хинча хӀамий хьожаш, Даьла салам хилда цунна. Цхьан дийнахьа пайхамар цун фусаме волаш, цу Умму Хьарама фусаме волаш, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тхьайса уллачура сомаваьлар, велаш вар из. «يا رسول الله, сенна вела хьо?» — аьнна, Умму Хьарама аьлча: «ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله يركبون ثبج هذا البحر كالملوك على الأسرة», — аьнна пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Са умматах нах бӀаргабайтар сона Дала, форда тӀа хайша, да, тронашта багӀаш бола паччахьий санна, кемашта хайша, Даьла наькъа тӀа гӀазот де болхаш нах бӀаргабайтар сона, из хозахетар велавалар со, аьнна пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «يا رسول الله، ادع الله أن يجعلني منهم», — аьнна, аьннад Умму Хьарама. ХӀай Даьла элча, со царца хургйолаш Даьлага дуӀа де сона, аьлча, «أنت منهم», — аьннад пайхамара, хьо царца хургья-кх, аьнна. ТӀаккха шозлагӀа дӀатайсар пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шозлагӀа юха иштта велаш самаваьлар из. «يا رسول الله, сенна вела хьо?» — аьлча, шозлагӀа из къамаьл доаладир пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «يا رسول الله, со царца хургйолаш дуӀа де сона», — аьнна, Умму Хьарама аьлча, «أنت مع الأولين», — аьннад пайхамара, Даьла салам. Хьалхарчарца хургья хьо, шоллагӀчарца хургьяц. Уж хьалхарбараш, Ӏусман ибн Ӏаффан халифат волча замангахь МуӀавия ибн Аби Суфьян хьалха а волаш, Къубрус яхаш бола гӀайре, Кипр яхаш болаш бола остров баккха аьнна, асхьабаш эггара хьалха цар форда тӀа гӀолла кемашта дехьабаьнна даь дола гӀазот да из. Из гӀазот да пайхамара, صلى الله عليه وسلم, лайнар, аьннад. Умму Хьарам ший фусам-даьца, ший мараца Ӏубада ибн Самитаца цу эскара юкъе хиннай, из Кипр, из Къубрус баьккха а баьккха, уж цигара юхаберзача хана цу Умму Хьарама вербац хьатӀайоалаяьй цунна, цу тӀа хьатӀакховча моттиге чукхийттад из Умму Хьарам, цига дӀа а кхелхай, цига дӀа а еллай из, «قبر المرأة الصالحة» аьнна, цу хана денз царна цун каш цу моттигашка довза а довзаш, цар цу каша тӀа а бахе, Даьлагара догӀа дехаш, иштта беркат эцаш, цун каш цига долаш да. ШоллагӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, йийца йолаш йола из военный поход форда тӀара. ДукхагӀчар МуӀавият доаллаш волча замангахьа, ший воӀ Язид хьалха а волаш, Константинополе осаде аьнна, цо дахта долаш эскар да аьнна, дукхагӀчар. Цхьабакъда цхьабола Ӏалимнаха аьннад, Ибн Хьазм ал-ЗахӀиричо, иштта кхычар а, да, Валид ибн Ӏабдил-Малик доаллаш волча замангахьа, Африке доаллаш хиннача Муса ибн Нусайро ТӀарикъ ибн Зияд яхаш вола къоаид хьалха а оттаваь, цу товре бийца болаш бола форд барий, Гибралтарский залив, Мадикъу ТӀарикъ яхаш, цу залива 10 километр мара яц. Африке, Евразии ши материк къоастабеш залив я из, Атлантический океани Средиземное море соединять беш. Цунна дехьа доаллаш хиннача ТӀарикъ ибн Зияда эскар да цу моттигашка лайнар, аьннад цхьачар. وأن الدين, дин хилар, لو كان, из хилча, منوطا хетта بالثريا, сигалара седкъех, لناله, цунга кхоачаргма бар, رجال, къонахий, من فارس, Персех, аьннад цо. Иззал чӀоагӀа Ӏилмагахьа, дингахьа хӀимма йолаш хургба уж, аьлар да из. Абу Хьанифат, имам ГӀазали, эггара доккха долаш да масал да-кх цо. وهاجت ريح في غزاته. Цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, гӀазотагахьа цкъа мух хьайра. فقال, пайхамара аьлар, Даьла салам хилда цунна: هاجت, из мух хьайнаб, из мух корзагӀбаьннаб, لموت منافق, цхьа мунафикъ саг кхелхара. فلما رجعوا إلى المدينة, Мадинате уж цӀабаьхкача, وجدوا ذلك, из пайхамара аьннар бӀаргадайра царна, из корадир царна. وقال لقوم من جلسائه, шийца Ӏохайша багӀачарех цхьан нахага аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна: ضرس أحدكم, шугӀар цхьанне багара церг, في النار, жожагӀате чу, أعظم من أحد, Ухьуд лоамал йоккха хургья-кх, аьнна, аьлар цо. قال أبو هريرة, Абу ХӀурайрата аьлар, Даьла раьза хилва: فذهب القوم, уж беррига нах дӀабаьннаб, яӀни лоцун мата дӀакхелхаб уж, وبقيت أنا ورجل, сои цхьаькха цхьа къонахи висав, аьле, оалаш хиннад цо. Из الرجال ибн Ӏунфува яхаш вола саг ва из. فقتل, из вийра, مرتدا, муртад волаш, يوم اليمامة дийнахьа. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дийна мел волча хана пайхамарца хиннав из, пайхамарга къираат хьаэцаш хиннав из, чӀоагӀа Ӏибадат деш, чӀоагӀа Къуръанца гаргало йолаш саг хиннав из, ар-Раджал ибн Ӏунфува. ТӀаккха пайхамар дӀакхелхалехь, صلى الله عليه وسلم, Мусайлиматул Каззаб, Ямаматера Мусайлиматул Каззаба, пайхамар ва со, Дала Мухьаммадаца пайхамарал дийкъад сона, аьнна, из харц кхайкарал де, из вола аьнна, пайхамарца цо каьхат дайта, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, каззаб ва хьо, аьнна, цун каьхат юха а дахьийта, моттиг нийсъенначул тӀехьагӀа, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цамогаш хинна хайра-кх из. Е ар-Раджал ибн Ӏунфува дӀацӀавахав, Мадинатера ваьнна, Нажде дӀацӀавахав из. ТӀаккха дӀацӀакхаьчача эггара хьалха Цу Мусайлиматул Каззаба духьала моастагӀал де дезаш вар ер ма вий, пайхамара йисте хьавоагӀаш саг ва ер. Ше дӀакхаьчача, харц тешал даь, Мухьаммада оалаш хезар сона, аьннад цо, Дала из Мусайлима ший царна пайхамаралга юкъевайтав аьнна, пайхамара оалаш хеза воагӀа со, аьннад цо. Цамдер цу Раджал ибн Ӏунфувата фитна Мусайлимата фитнатал доккха хилар йоах. Уж дукха болаш ба нах тувлабалар бахьан из хиннад. ТӀаккха цу Мусайлиматул Каззаба правая рука хинна дӀаэттав из. Цу Ямамата тӀемагахьа Зайд ибн аль-ХаттӀаба из, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба воша Зайд ибн аль-ХаттӀаба вийнав из даь моастагӀа. وأعلم, цо хайтар-кх, بالذي غل خرزا من خرز اليهود, жугтий гизгех, гизгана къоал даь волаш вола саг малув аьнна. فوجدت في رحله, цун портала юкъе из гизгаш корайир. وبالذي غل الشمل, плащ, лочкъаяь плаща къоал даь волаш вола саг малув. وحيث هي ناقته, ший инкал мичай, حين ضلت, из тулленча хана. وكيف تعلقت, из мишта тоссаеннай, بالشجرة, цхьан гаьна, بخطامها, ший дирстаца. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Табук гӀазоте цӀавоагӀача хана пайхамара инкал яйнай. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашка дӀа-хьа а даьле, са инкал мича хай хьажал, кораяьгӀац сона из. ТӀаккха пайхамара асхьабаш дӀа-хьа бахийтача, мунафикъ нах дӀа шоайла Ӏохайша багӀача аьннад-кх: пайхамар ва йоах укхо ше, пайхамар хилча ший инкал мичай а хац укхунна, аьнна, мунафикъ наха аьннад. Из Дала пайхамара хайтад, صلى الله عليه وسلم. Цига пайхамаро юхьмаршка кхухкийна эгӀазваха: аз Даьлах дув буъ, Дала ца хайтар сона хаа ма хац. Из са инкал олханех деш метте ма йий, дирста гаьнах тоссаенна из латташ ма йий, дӀа а дахе хьайоалае из, аьнна, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший инкал хьайоалайтай. وبشأن كتاب حاطب, ХьатӀиб ибн Аби БалтаӀата яздаь долаш дола каьхат белхац, إلى أهل مكة, Маккан ахӀлашка. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Макка яккха водача хана ХьатӀиб ибн Аби БалтаӀа яхаш волча сахьабес, Даьла раьза хилва цунна, Бадре гӀазоте лаьтта сахьаби ва-кх из. Цо Сарахь яхаш волча цхьан кхалсага каьхат дӀа а денна, мах бенна из кхалсаг оттаяь, цу кхалсаго кӀажарашта юкъе чу а даьлла из каьхат дӀахьош хиннад-кх, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Макка яккха тӀавоагӀаш волга. Динагахьа шек ваьнна хиннадац цунна из. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, доккха эскарца тӀом бе воагӀаш ва шоана, шо долча воагӀаш ва аьнна хет сона из. Аз Даьлах дув буъ, из-м доккха эскарца воагӀаш ма вий, из цаӀ мара веце, сона ха а хов шоана из котваргволга, аьнна, каьхат дахьийтад цо. ДӀа цу Маккара ший гаргара нах, ший боахам, цу Къурайш тайпано зе ца деш, лорабергболаш болаш. ТӀаккха Веза хинна волча Дала пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из хайтад, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏалий, Зубайри, Микъдад ибн Ӏамри кхоъ тӀа а вийха, Равдату Хох яхача метташка дӀагӀоргда шо, цига цхьа кхалсаг я шоана, цун кӀажарашта юкъе лочкъадаь каьхат доал шоана, из хьада, аьнна, пайхамаро уж кхоъ дӀа а вахийта, Ӏаьлас каьхат хьада аьлча, дац цу каьхат, аьннад цо. Ӏа каьхат хьа ца лой, оаха ерзан йохкаю хьо, аьнна аьлча, из кӀажарашта юкъера из каьхат хьаарадаьккхад цо. ТӀаккха ХьатӀиб ибн Аби БалтаӀата дохийташ дола каьхат из долга хайна цар хьа а денна пайхамарга хьайийкхача, хӀай ХьатӀиб, фуд ер, аьннад пайхамаро, Даьла салам. Я РасулаллахӀ, сиха ма лелахь, аьннад цо. Динагахьа шек ваьнна аьнна дацар аз из. Хьоца хьа мел боагӀаш бола цу Макка чу дезал, боахам болаш волаш вола саг. Цар боахам, дезал лорабе аьнна, хьога кӀал цхьацца нах болаш ба, цхьабакъда са боахам лорабе, са гаргара нах лорабе кӀал саг вац, цудухьа хьо котваргволга ховр сона, аз из къайле дӀайийцай аьнна, Дала цар хӀама хьалдоаккхаргдоацалга, хьа хӀама кӀалдусаргдоацалга ховр сона, сай боахами, сай гаргара нахи лорабергболаш, царна цхьа гӀулакх де венавар со, аьнна аьлча, бакълийра из, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ӏумара, хӀай Даьла элча, пурам да сона цу мунафикъ сага корта боаккхаргбар аз, аьнна аьлча, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: دعه يا عمر فإنه من أهل بدر. وما يدريك يا عمر لعل الله اطلع على أهل بدر وقال لهم اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم, аьннад пайхамаро, Даьла салам. Вот из, хӀай Ӏумар, Бадр ахӀлой ва из, Ӏумар, хьона сенах хов Веза хинна волча Дала Бадр ахӀлошта тӀа а хьажа, хӀанзчул тӀехьа шоашта ловза йола Ӏамал хьаергья оаш, аз Дала гешт ма даьд шоана, аьнна, аьннадий хой хьона, аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏумара бӀаргех хий Ӏодоладелар йоах, Даьла раьза хилва цунна. وبقضية عمير, Ӏумайр ибн ВахӀб аль-Джумахьийчун белхаца, مع صفوان, Сафванаца хинна, حين ساره, цунца къайла цо къамаьл даь, وشارطه, цунца цо барт беш, тийшаболх вӀашагӀбеллача хана, على قتل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар веран тӀа. فلما جاء عمير, венача, النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча, قاصدا لقتله, из ве ловш волча хьале. وأطلعه رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро из тӀакхийтача, على الأمر, цу балха тӀа, والسر, цу къайлен тӀа, أسلم, бусалба ди тӀаийцар цо. Е Ӏумайр ибн ВахӀб аль-Джумахьи чӀоагӀа денал долаш саг хиннав ер. Цу Къурайш тайпан юкъе пайхамара, Даьла салам хилда цунна, эггара духхьал хинначарна юкъе хиннав ер. ТӀаккха Бадре гӀазот дӀа а даьнна, Сафван ибн Умайяти да, Умайя ибн Халаф, цун, Сафвани воша Ӏали ломе вийнав Бадр гӀазоте. ТӀаккха укх Ӏумайр ибн ВахӀб аль-Джумахьичун воӀа ВахӀб есарал лаьца хиннав. Ӏохайша багӀаш Хьиджре, Хьиджру ИсмаӀил яхача метте Ӏохайша багӀаш, Бадре шоашка кхаьча болаш ба бала, шоай боабаь аьлий а бувцаш багӀаш цига, цу Ӏумайр ибн ВахӀба аьлар йоах: аз Даьлах дув буъ, цхьан наьха дӀадала са дезаш декхар децаре, со дӀаваьлча са дезал бусалба бецаре, дӀа а ваха, Мухьаммад вуг ма вар аз. Цунна тӀаваха аьнна бахьан дар са, сай воӀ есарал волча мукъа ваккха водаш санна, цун мух бе водаш санна бахьан оттадаь, тӀа а ваха аз вуг вар аз аьнна аьлча, Сафван ибн Умайята из чӀоагӀа йоккха فرصة ذهبية хиннай. Сафвана аьлар йоах: хьа декхар аз дӀатокх хьона, хьа дезал са дезал санна хургба хьона. Ӏа яхар де аьнна, тур ира а даь, духьаш тӀехьа Мадинате вахар из. Мадинате из чувоаллашехь Ӏумара бӀаргавайра из. Из дӀа жӀали Ӏумайра дикан вена вац из аьнна, тӀаваха лаьца-лаьца тӀавигар цо из пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Я РасулаллахӀ, е жӀали я хьона зере воагӀаш санна хет сона ер аьнна аьлча, Ӏохеца сай Ӏумар, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Сагот воацаш, Ӏохеца сай. Ӏохийца пайхамара тӀавахача, Даьла салам хилда цунна, гарга эгаволавеннав из. أنعموا صباحا, аьнна, аьннад цо пайхамарга, Даьла салам, Дала Ӏой дика йойла шун. Цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: قد أبدلنا الله تحية خيرا من تحيتك، تحية أهل الجنة, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Веза хинна волча Дала Ӏа аьннача дешал дикагӀа болаш бола лоархӀам из Дала сий даьд тхона ялсмале баха болаш болча наьха тахьийятаца, وهي السلام да из, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ӏумайр сенна венав хьо аьнна аьлча, де иштта да сай воӀ есарал лаьца волаш дар. Из мукъа валийта, шуга дехар де, цунга дика де аьнна, шуга дехар де венавар со аьнна аьлча, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏа тур хӀана денад Ӏа аьнна аьлча, قبحها الله من سيوف وهل أغنت عنا شيئا, аьнна аьлар цо. Ай, Дала ийрча доахалда уж товраш, цу товраша фу хьалдаьккхад тха, аз хьога дӀаяхар бакъ да аьнна аьлча, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бакъ дац Ӏа яхар. Бакъдар хьо Сафванаца Хьиджре Ӏохайна вагӀар, Ӏа из аьлар, цо хьога иштта аьлар, хьо иштта барт баь венав аьнна аьлча, цига пайхамара иман диллад цо, صلى الله عليه وسلم. ДӀа Макка вагӀаш волча Сафвана оалар йоах, Къурайш тайпан юкъе Ӏохайна вагӀача: дукха ца говш цхьа дика кхаъ боагӀаргба вайна, дукха ца говш цхьа дика хабар да, цхьа дика кхаъ бахьаш Ӏумайр воагӀаргва вайна, аьле, оалар цо йоах. Эггара тӀехьа Ӏумайр хьа а вена, ший иман дилларга дӀааьлча, цо хаьда-хаьда дукха ха яьккхар цо йоах, цун къинтӀера ца воалаш. Сафвана Макке яьккхача иман дилладий. وأخبر, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хабар дийцар, بالمال, рузкъаца, الذي, иштта рузкъа дар из, تركه عمه, цун даь-воша аль-Ӏаббаса дита хинна, عند أم الفضل, ший фусам-нанна Уммул-Фадлага гарга, بعد أن كتمه, пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, цо из хьулдаьчул тӀехьагӀа, فقال, тӀаккха аьлар цо: ما علم, из хайна ма дац, غيري وغيرها, соний изий йоацачоа, فأسلم, бусалба ди тӀаийцар цо. Е Ӏаббас Бадр дийнахьа ер гӀазоте аравоалача хана безам боацаш араваьннав, ер а ваьннав, ХӀашим дезал а арабаьннаб, кара хӀама доацаш арабаьхаб ераш. ТӀаккха оалаш хиннад Абу ДжахӀла: Ӏаббас, тхона хов хьона, дегӀаца хьо тхоца вале, дегаца хьо Мухьаммадаца волга хов хьона тхона, аьле, оалаш хиннад Абу ДжахӀла. ТӀаккха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший асхьабашка аьннад, ХӀашим дезал, ший даь-воша Ӏаббас кара хӀама а доацаш, тӀом бе безам боацаш арабаьха, баьхка ба шоана, царна тӀакхаьчача саго уж боа ма белаш, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха есарал каравенав Ӏаббас. Ӏаббас есарал каравенав. ТӀаккха есарал лийца болаш бола нах 4000 дирхӀам хьаэцаш, мух беш, уж дӀамукъабалийтар болх дӀаболабича пайхамаро, Даьла салам, асхьабаш дагавеана дӀаболабича, Ӏаббасага аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: хьайнеи хьай веший воӀа Абу ТӀалиб воӀа Ӏакъилаи михийна ахча хьадайта, дӀамукъадоалийтар да шо, аьнна аьлча, Ӏаббаса аьннад: сенна доаккх Ӏа тхогара ахча, сенна боаккх Ӏа тхогара? Хьона ха ма хой, раьза доацаш, кара хӀама доацаш тхо арадаьхарга, аьнна аьлча, гучахь долча хьалага тхона духьал хиннад шо, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Нахана тӀехьа дарра шоана тӀехьа да, аьнна. ТӀаккха шийнеи ший веший воӀа Ӏакъилаи михийна ахча хьа а дайта хьадалар цо, 8000 дирхӀам хьа а денна. ХӀай са веший воӀ, аьнна, аьлар цо пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, къе вир Ӏа со, наха юкъе со мел вахача заман къе волаш витар Ӏа со, аьнна, аьлча, хӀана яхар, хӀай даь воша, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Сона ха ма хой, хьо цӀагӀара аравоалача хана хьай фусам-нана Уммул-Фадлга аьлар Ӏа, фанех деш метташка дӀаелла са ганз йоал хьона. Со вийна хӀама хуле, дунен чу мел йоаккхача заман хьона вай дезала тоъаргдолаш рузкъа да хьона, аьнна, ма аьннадарий, аьнна, аьлча, аз Даьлах дув буъ, сона цу са фусам-нанна мара ха ма хацар из, аьнна, иман диллад Ӏаббасо. Ӏе безам болаш хиннав пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀа цӀа а вахе, Макка дӀа цӀа а вахе, Ӏайха иман дилларга хьул а де, Къурайш тайпан хабар сога хьакхухьийтаргда Ӏа, аьнна, пайхамар, Даьла салам, дӀа цӀа вахийтав из. Ухьуд дийнахьа иштта тӀабоагӀаш хилар хоам баьр Ӏаббаса. Пайхамарга къайленаш хьаювцаш хиннай цо. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Макке яьккха водаш наькъа ший дезалца из Ӏаббас хӀижрат деш хьавоагӀаш, наькъа вӀашагӀкхийттаб уж, пайхамаро, Даьла чӀоагӀа моаршал хаьттад цунга. Цига пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «يا عم، إن الله قد ختم الهجرة بك كما ختم النبوة بي», аьннад пайхамаро, Даьла салам. Веза хинна волча Дала хӀижрат дӀакъайлар хьона хьоца, соца Дала пайхамарал дӀакъовларах тара, аьнна. «لا هجرة بعد الفتح», аьннад пайхамаро, Даьла салам. Макке яьккхача тӀехьа хӀижрат дац шоана. وأعلم, цо хоам бир, بأنه, ше, سيقتل, вувргволаш хиларца, أبي بن خلف, Убай ибн Халаф. Из Убай ибн Халаф, дӀа Бадре вийнача Умайя ибн Халафа воша ва ер, чӀоагӀа бӀеха саг хиннав Убай ибн Халаф. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вувргва шоаш аьнна дув бе араваьннача, Ухьуде араваьннача виънех цаӀ хиннав ер. Убай ибн Халафи, ибн Къамиахи, ибн ШихӀаб аз-Зухрии, Ӏутба ибн Аби Ваккъаси, виъ саг хиннав ераш. Пайхамар вийна мара цигара цӀаберза ма дац шоаш аьнна дув биаб цар. ТӀаккха царна духьала пайхамара хьалхашка, Даьла салам, лораве шоай синош Ӏодохкаргда ма дий аьнна, бархӀ саго дув биаб, кхоъ мухӀажиринех хиннав: Ӏали ибн Аби ТӀалиби, Зубайр ибн Ӏаввами, ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахи. Пхиъ ансарех хиннав: Абу Дуджанат ал-Ансарии, Хьубаб ибн ал-Мунзири, ал-Хьарис ибн Симахи, Сахл ибн Хьунайфи, Ӏасим ибн Сабит ал-Ансарии. Цу пхений дув биаб. БархӀ саг ва уж, кхоъ мухӀажири, пхиъ ансари. ТӀаккха из доацаш, пайхамар ший бӀаргавайча, Даьла салам хилда цунна, Убай ибн Халафо оалаш хиннад: «Мухьаммад, аз вувргва хьо», аьле. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «بل أنا أقتلك», оалаш хиннад, аз хьо вувргва, аьнна. Эггара тӀехьа дӀа Бадре ший есарал лаьца волаш вола саг мукъа ваккхе хьа а вена, эггара тӀехьа пайхамарга аьннад, Даьла салам хилда цунна: «ЛаьрххӀа хьона духьал гӀазоте араяккха аьнна чуоттадаь латташ говр я са, хӀара дийнахьа цунна ялат дехкаш, цунна хьажкӀа ехкаш. Цу говра тӀа хьайна хӀанз эггара хьалха доагӀаш долча гӀазоте хьона тӀом бе виъ вена, хьо вувргва аз», аьнна, аьннад цо. Цига пайхамаро, Даьла салам, тӀехьара: «بل أنا أقتلك», аьннад, аз хьо вувргва, аьнна. ТӀаккха Ухьуд гӀазот дӀадола а даьнна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу руматаша гӀалат даь, цу кераста наха го баь, хала царел дӀакӀалхарваьнна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, айеннача метташка хьалтӀавоалача хана: «أين محمد؟ لا نجوت إن نجا», яхаш, муьхьа бетташ тӀаволавеннав ер. Мичав Мухьаммад, со кӀалхара ма воаллийла, из кӀалхара воале. ТӀаккха асхьабаша из хьа ца вайта, цунна никъ бехкаш дӀаэтташ, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьавайта из, аьннад. Никъ хьамукъабаккха цунна, аьнна. Никъ хьамукъабаьккха, ший нисдера Аль-Хьарис ибн Симматагара гебан хьаийца, цхьадола къовлагахьа Зубайрагара ийцар аьнна доагӀа, цхьадола къовлагахьа ТӀалхьатагара ийцар аьнна доагӀа, цхьадола къовлагахьа Сахл ибн Хьунайфагара ийцар цо аьнна доагӀа. Цунна тӀатохаш йолча аьшканкий, дӀа къамарг йолча метташка яс моттиг лахалга пайхамаро, Даьла салам, геба тӀахийцар цунна, из геба хьокхаш сетта доаккхаш, дӀабахар цунна, цу говра тӀара тӀера чу а вежа, бугӀо санна, урс хьакхаш бугӀо санна муьхьа бетташ ваха, Къурайш тайпан юкъе чуиккхар из: «قتلني محمد، قتلني محمد, Мухьаммада вийр со, Мухьаммада вийр со». ТӀаккха цунна тӀера тӀема гӀирс Ӏобаьккха: «Ва Далла ваккха, сол чӀоагӀа вийха хӀама ва со, сетта мара мишта даьккхад хьона?» аьнна аьлча, аз Даьлах дув буъ, Мухьаммада туг техаш кхоачам хургбар сона, цо вувргва аьнна аьннадар со, цун дош харц хила йиш йолаш ма дац, вийр со Мухьаммада, аьнна аьлар цо. Согахьа долаш дола лазар Зуль-Мажаз яхача базар тӀа болча наха юкъе дӀадийкъача, уж берригаш нах боабаллал кхоачам болаш из лазар ма дац сога, аьнна аьлар цо. ЦӀаболхаш Сариф яхача метташка кхаьчача, цига вежар из, цига кхалхар из, Даьла моастагӀа. وفي عتبة بن أبي لهب, Ӏутбатагахьа а, нийсагӀа дар Ӏутайбатагахьа аьннадар: «أنه يأكله كلب الله». Дала оттадеш долча жӀале из вуаргва аьнна, из вай дахача дарсага дийцар. «وعن مصارع أهل بدر», Бадр ахӀлой лийгаболча моттигех, Къурайш тайпан кераста нах ба-кх цо бувцар. «فكان», хилар из, «كما قال», цо аларах тарра. «وقال في الحسن», Хьасан хьакъехьа аьннадар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший йиӀий воӀ Хьасан хьакъехьа: «إن ابني هذا Е са воӀ سيد, аьла ва-кх, وسيصلح الله به, Веза хинна волча Дала цунца машар бергба-кх, بين فئتين, йоккхача шин тоабан юкъе. Пайхамара, Даьла салам, зӀамига волаш аьннад-кх из Хьасана хьакъехьа. ТӀаккха Хьасан, Даьла раьза хилва, доалан тӀа а вена, Ӏали ибн Аби ТӀалиб дӀакхалха Хьасан доалан тӀа а веча, Шам ахӀлошта, Ирак ахӀлошта юкъе машар беш Хьасано, Даьла раьза хилва цунна, доал МуӀавиятага дӀакховда а деш, Пайхамара, Даьла салам хилва цунна, аьннар хьабакъ а деш, Пайхамара, Даьла салам хилва цунна, Хьасан аьнна шийна тилла йолаш йола цу цӀеран маӀан кхоачашдеш, хӀана аьлча Ӏаьлас, Даьла раьза хилва, Хьарб аьнна цӀи тилла хиннай цох, тӀом дукха безаш вар со аьнна. Хьасан аьнна цӀи тиллай цунна Пайхамара, Даьла салам хилва цунна, из Хьарб яха цӀи дӀа а яьккха. Цу дешан маӀан кхоачашдеш Хьасано, Даьла раьза хилва, бусалба наьха йоккхача шин тоабан юкъе сулхь баьб, машар баьб. «يا عار المؤمنين», аьнна, Ирак ахӀло яхар цхьанне, шийна тӀехтохам беча хьай иман долча наха эхь тӀакхоачадаьр аьнна аьлча, «العار خير من النار», эхь дикагӀа да аьнна аьлар цо жожагӀатен цӀерал. Цига дутаргда вай из. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد.